Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, AfriCell. For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, AfriCell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis. Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. It's an amazing offer. AfriCell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased. Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once. Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777. Where AfriCell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Diwlin lannii, maaro lannii, fuu heddaki ko magasin. Diwlin lannii, maaro lannii. Fop lannii. Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗoo, sabu e ngal ɗoo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude? Waɗen noon awa. Ene gore, Ibrahima ma ko honto woni? Mo Amérique. Ah, ko Amérique o woni. Kadi humpitaaki fii ɓee musiɓɓe men Baluwo? Baluwo? Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o, si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗoo dépense maa on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi Taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi, ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebba, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a henndoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone, si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde ɗum. Hay cash power ɓe waaw ma jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account ma on jooni, ndaartaa ton, waɗaa download app maɓɓe on, a yi'ay kala ko humpi ma e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi. Ka wonɗaa woo e aduna on, kala ko waawɗaa, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗoo dépense. Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni, mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano. Waɗen jooni. Yi'aa heɓaa ko faalaɗaa. Waɗen kisan. For the first time in the history of the Gambia, Gambia Printing Publishing Corporation proudly introduces the Billiomatic exercise book printing machine. The machine has the capacity to print more than 20,000 books per hour. Yes, 20,000 books per hour. It also prints magazines, newspapers, calendars, flyers, normal books, and all kinds of printed documents, plus items at affordable prices. With the Billiomatic printing machine, GPPC can now render high quality and non-size restricted printing service supply across the sub-region. Rush now and partner with GPPC for all your public and private printing service needs. Print with us today and you'd be offered highly professional, reliable and efficient service delivery by our team of experts. The Gambia Printing and Publishing Corporation is here to meet all demands and is reliable at all times. For more info, contact us on 437 4493 or 437 4402. GPPC is Gambian and it's yours. Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimila koteke moo wo moo be keeriŋ Fatou Jibe kaŋ, ali la politique kacaa muruta naa le ne miŋ ka naa le talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita. Ŋa moolu bee bisimila miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ programoo nooma. Anduŋ i ye programoo ɲiŋ kanu, bari programoo la ɲiŋ kanunteelu siyaata baake le. Ŋa ali bee tentu ka ali jayi baake, minnu ka jiibee live, minnu ka siŋ kaŋ jiibee, bari minnu fanaŋ ka taa jiibee YouTube, ŋa ali bee tentu ka ali jayi baake. Ŋa Africell tentu ka i jayi baake, itolu le ye ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi. N be samaa le kono, wo le ye a tinna saayiŋ n faamata n je la n faŋo la studio to. But sambi n be muru la jee. Wo le ye a tinna n ka a ke jaŋ saayiŋ. But ŋa Africell tentu ka i jayi baake, itolu le ye ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi, itolu le ye i buloo duŋ ɲiŋ programoo koto. N be a fo la moo bee ko ali ye taa number 7 aniŋ number 2 saŋ. Itolu lemu the best Gambia bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i naata megabytes aniŋ, of course, credit ko la soŋyaa Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa i tentu ka i jayi baake ka ɲiŋ programoo faasaa ka a sembentuyandi. Janniŋ n be duŋ na programoo kono bii, bayiri n be nuŋ kiiti buŋo to le, n be a fo la le briefly miŋ keta jee, janniŋ n be na luntaŋo dundi la programoo to. Na luntaŋ bii fanaŋ ŋa luntaŋ baa le soto, ali ye a loŋ naŋ ka politicianolu naati jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka kacaa politikoo kuwo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Talaata wo talaata n ka i naati le niŋ i ka kacaa. Bii fanaŋ ŋa doo soto le, but janniŋ n be a soto la, of course, briefly, bayiri n be nuŋ kiiti buŋo to le bii, Sainabou Mbye, miŋ ye a loŋ ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, ate mu nuŋ to Bob Keita la musoo le ti, anduŋ a ka munta le ko saayiŋ saayiŋ tintiŋ, problemoolu be i teema le. Kabiriŋ ŋa Bob Keita tuumi ko a ye rape le ke, anduŋ a la kiitiyo be daa kaŋ saayiŋ miŋ siyaata sanji 2 ti. A ka munta le ko Sainabou Mbye, leak audio doo to miŋ ye a loŋ ko a fintita Kerr Fatou, niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ koomanto. A fo le Baby Mohammed, wo le mu dindiŋo ti miŋ ye a loŋ ko wo le banta. Ate faŋo la sister diŋo le mu wo ti, ko ɲiŋ naata la nuŋ motoo le kono miŋ ye a loŋ ko moto kandoo le. Miŋ sunta Baby Mohammed faŋo la saayaa la. Polisoolu naata kisikisiroo ke, i niŋ Senegal la Interpol fanaŋ ye i buloo duŋ ɲoo la, bari wo tumoo la, Sainabou be Senegal aniŋ dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a banta wo le to. Puru i si dindiŋo ɲiŋ murundi naŋ. Sainabou ye a fo nuŋ audio ɲiŋ to le ko, A ka munta Baby Mohamed, i ye a bula nuŋ moto kandoo le kono miŋ sunta a la saayaa la. I naata a samba lopitaani fula to Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Kabiriŋ call maŋ solve noo, i naata a samba Dakar puru i ye taa jaararoo la. A naata baŋ jee. Polisoolu be i la investigationolu la nuŋ. Anduŋ i la investigationo saayiŋ, i si a fo noo le ko, a futata toŋo to le, bayiriŋ i ye Sainabou charge le. Bii a futata Kanifing Magistrate Court. Bii a futata nuŋ jee le, i ye a samba nuŋ jee, puru a la kiitiyo si dati noo ɲaameŋ. Magistrate miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Jabang la, ate le ye a ɲaatonkayaa nuŋ bii kiitiyo to miŋ ye a loŋ ko wo le keta. Omar Jabang, a too mu wo le ti, magistrate ɲiŋ. Kabiriŋ i ye kuwolu ɲiŋ kumandi, state la counsel miŋ ye a loŋ ko wo le taata jee, miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ bankoo le, i ka wo le kumandi Abdoulaye Sane. Kabiriŋ ate be diyaamoo kaŋ, a ye miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, a tuukuuta fannaa fula la, criminal proceeding la fannaa fula la, ka a yitandi kiitindirilaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be Kanifing Magistrate Court. Foloo mu miŋ ti, a ko section 62 of the criminal procedure, wo ye a tandi le ko, a ka munta le ko ɲiŋ mu crime le ti miŋ ye a loŋ ko manslaughter lem, anduŋ ɲiŋ mu criminal le ti. Anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kiitiyo te ke noo la Kanifing Magistrate Court. A tuukuuta wo le, ɲiŋ kuu mu a te ke noo la jee, a be miŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko a ɲanta transfer la le, a te ke noo la at Kanifing Magistrate Court. Ate ye wo le fo, ate Abdoulaye ye wo le foloo fo. A tuukuuta fanaŋ section 208 of the criminal procedure. A ko fanaŋ i ɲanta Sainabou aniŋ ɲiŋ moo fuloolu, kendiŋ fuloolu, wo lem Kibiliti aniŋ Cerno, i ɲanta i remand na le Mile 2. A ko because i ye i charge manslaughter la, anduŋ ɲiŋ mu chargeroolu ti miŋ ye a loŋ ko i buka i bail noo. Jumaa lem defense lawyer ti, i ka ate le kumandi Kombe Gaye, wo lem defense lawyer ti. Ɲiŋ kuma ate le be siiriŋ jee Sainabou ye. A ko a ye a kalamuta le ɲiŋ provisionolu, state law counsel ye miŋ fo, a ko a ye a bee kalamuta le, anduŋ a sonta le, anduŋ a maŋ naa object ka balaŋ. Miŋ sunta, kiitindirilaa, miŋ keta magistrate Omar Jabang ti, a naata diyaamu ka tandiroo ke koteŋ, a ko ɲiŋ mu chargeroolu ti miŋ ye a loŋ ko manslaughter lem, anduŋ ɲiŋ mu punishmentolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara luwaa ye i muta is life in prison lem, niŋ kuu mu i be i soroŋ na le i siyo daŋo. Kiitindirilaa ɲiŋ ye wo le fo. A ko anduŋ itolu la kiiti buŋo miŋ be Kanifing, a ka munta le ko itolu maŋ semboo soto puru ka ɲiŋ kiitiyo ke jee. Wo, a ko a be semboo dii la puru i si a transfer daameŋ wo lem Banjul ti. A ko puru i ye a transfer wo le to, i la special criminal division miŋ ye a loŋ ko a be High Court puru i si a samba wo to. A naata a fo fanaŋ ko bayiri ɲiŋ mu case le ti miŋ ye a loŋ ko i buka a bail noo. A ko a be siloo walaŋ na puru Sainabou aniŋ ɲiŋ kendiŋ fuloolu i si i samba, i ye i soroŋ. Janniŋ i be arrangementolu ke la, kiitiyo be tenteŋ noo la ɲaameŋ. A ka munta le ko ka a sutiyandi wo le keta bii Kanifing Magistrate Court. Ŋa a fo ali ye ne, Kerfatu, feŋ wo feŋ keta, atolu le foloo be a loŋ na, of course, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ali tenteŋ ka star send Kerfatu ye, niŋ ali ye star send doroŋ, ali be n na programoolu sembentuyandi la baake le, miŋ ye a loŋ ko n ka wo le ke Kerfatu jaŋ. Star a be a la comment boxoo bala jee, niŋ ali ye a je, ali be looloo je la jee le, ali be wo le maa la, niŋ ali ye a maa, ali si star send noo. Ite ŋaniyoo ye feŋ wo feŋ soto, i si a send noo Kerfatu ye le. Star ali a jamaa jamaa send moolu ye, puru n na programoolu, puru jamaa jamaa si ali ke moo foloolu ti puru ka kuwolu loŋ dulaalu bee to. Wo to a be moolu support la, anduŋ a be moolu sembentuyandi la baake le. Saayiŋ, n si duŋ ŋa n na luntaŋo dundi, Abdourahim Jallow. A too maŋ maabo saayiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Abdourahim mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la, walla a tarata nuŋ Citizen Alliance political party wo le to. N si a fo a be wo le to hani saayiŋ, because a maŋ resign, you know, a maŋ a la resignation moyi. Abdourahim Jallow, a keta nuŋ i la Shadow National Mobilizer, a keta nuŋ wo ti le, right? Shadow National Mobilizer, a keta nuŋ wo ti le jee, niŋ kuu mu ate lem i la National Mobilizer, niŋ kuu mu ate le be wo koto. Wo fanaŋ place baa le ti Citizen Alliance kono. A keta wo le ti jee. Bari a maŋ dookuwo bula. A ka munta le ko a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ Citizen Alliance teemoo maŋ tara diyaariŋ saayiŋ. Niŋ i ko Citizen Alliance, wo lem parti jumaa ti? Dr. Ismaila Ceesay aniŋ a la moolu. Recently, Dominic ye interview ke Kerr Fatou la, a ko a resign le, niŋ kumu a ye dookuwo bula le, wo Citizen Alliance, a maŋ tara party wo ɲiŋ to koteke. Bari ɲiŋ kendiŋo fanaŋ miŋ be siiriŋ, a ko a niŋ Citizen Alliance teemoo maŋ tara diyaariŋ, aniŋ a ye feŋ jamaa le fo, feŋ jamaa le soto bii, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta explain na moolu ye, atolu miŋ ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Abdourahim, i be live le on Kerr Fatou. Yeah, a barka baake, Buuba. N kontaanta baake ka naa naŋ jaŋ, ka naa ka kacaa politikoo la. Ka naa ka kacaa, a maŋ ke Citizens Alliance dammaa ti, bari Gambia politikoo in general. So, I thank you so much for having me in this program. Kontaanta baake. Thank you. So, ŋa ka kuwolu kumaasee, i kafuta ɲaadii le Citizen Alliance? Ok, Buuba, a barka baake. Nte Citizens Alliance, n si a fo ko nte le ŋa n faŋo samba Citizens Alliance. Biriŋ ŋa a moyi ko Doctor ɲolu be party kuwolu to, you know, i lafita political party o le loo la. Wo time n be UTG le. So, n na friend doo le naata naa wo fo n ye, a ko n ye ko, no, a tara ŋa UTG baŋ ne faŋ. A ko n ye ko, Doctor ko i be party kuwolu to. I ye a je. Bari n na wo friend ɲiŋ ate be UDP le. Bari n niŋ a ka kuu jamaa le ke ɲoo kaŋ. You know, n niŋ ate le ka tara UTG, n ka finti, n ka taa Senegal, research, the different places. So, biriŋ a ye a fo n ye, n taata ŋa Doctor walinna, n ko a ye ko, ŋa a moyi le ko i lafita political party o le loo la. I la fanaŋ lafita duŋ na politikoo kono. A naata a fo n ye ko jumaa le ye wo fo i ye, n ko a ye ko n na friend le ye a fo n ye. I ye a je, so a ko n ye ko yes. Bari a naata a fo n ye ko bari ŋa a miira ite be UDP le, n ko a ye jumaa le ye wo fo i ye, nte maŋ tara UDP. A ko n ye ko woto naa naŋ ŋa dookuwo ke. You know, next week, Wednesday, ŋa meeting o soto Bakau, wo le Rafi la office o to. I ye naa naŋ jee. You know, this was 2019. 2019 February. Because party o ɲiŋ na kuwo bee puru a ye finti naŋ, a start 2019 January le. Yes. So nte party o ɲiŋ join February 2019. Haa. So i naata taa gaalu la office. What happened? Muŋ ne keta jee? N naata naa meeting o soto, Doctor ye n introduce. You know, a tara ŋa moo jamaa le meet jee at the time, minnu ye a loŋ ko party o la agenda waafi i ma at the time. Because a maŋ ke party ti. Because party o naata taa, a maŋ register foloo. You know, ali be process o ɲiŋ ne kono. So moo jamaa le be nuŋ wo to, you know, a ye n introduce, wolu kono, Chairman Dominic Mendy be wolu le kono. You know, wolu kono fanaŋ Fatim ɲolu bee be nuŋ wolu le kono. Fatim Badji, you know, ka taa That is the former minister. Former Minister of Communication, wolu bee be a kono nuŋ. You know, William ɲolu be nuŋ jee, Ade ɲolu be jee, Momodou Kambai, you know, Rafi ɲolu be nuŋ jee le, ate Doctor be jee. So, n si a fo ko ntolu le ye party o ɲiŋ start at that time. Okay. So, i naata kafu party o ɲiŋ na le, muŋ ne mu i la contribution o ti party o ɲiŋ to? Yeah, a barka baake Buuba. I ye a loŋ diyaamoo koleyaata le. Moo maŋ ɲaŋ na sii la i ka i sisoo lipa. Nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke, nte ka ɲiŋ ke. Anduŋ Gambia politikoo be ɲaamiŋ, you know, jayi ka, moolu minnu ka appear social media, ka taa Facebook walla Kerr Fatou, Fatou Network, moolu ka a miira wolu loŋ politicianolu ti. N si a fo i ye ko politicianolu wolu ka tara on the ground. Wolu buka appear media to faŋ, wolu ka tara dookuwo ke kaŋ duuma la. Ŋa dookuwo miŋ ke Citizens Alliance, n si a fo i ye niŋ Citizens Alliance mu pillar saba le ti. A loŋ ko pillar foloo mu Dominic ti, fulanjaŋo mu Doctor Ceesay, sabanjaŋo wo mu nte le ti. Wo n si wo fo i ye jaŋ. So ŋa dookuu baa le ke party o, tili kandi samaa, moo wo moo be Citizens Alliance, anduŋ i sonta ko i lafita tooɲaa fo la. I be a fo la i ye ko Jallow Brikama, Dominic le ka n kumandi Jallow Brikama. Ŋa dookuu baa le ke wo party o, anduŋ ŋa a ke ŋaniya seneŋo le. So, muŋ ne mu ɲiŋ dookuwolu ti? You are saying ko i ye dookuwo ke. Muŋ ne mu some of the dookuwolu miŋ ye a loŋ ko i ye a ke party o ye? One, niŋ i ye political party kutoo form, fo i ye moolu ɲini naŋ. Because moolu loŋ, niŋ i ye a moyi politikoo, moolu loŋ. Kodoo kummaayaata politikoo kono. Bii niŋ moo ye miliyoŋo dii i la, ite miliyoŋo le be ite bulu, nte moo miliyoŋ ne be nte bulu. N dunta politikoo kono. Nte le be win na. Ite niŋ i la miliyoŋo. A si ke noo ite be sii la niŋ i la miliyoŋo. Niŋ nte ŋa moolu soto, nte ŋa a bee le soto. So, party o feŋ wo feŋ, ka tiisaatoolu samba loŋ baŋ, ka moolu mobilize, ka COVID-19 kodoolu, you know, kuma kuu jamaalu, ka regional structure loo, ka bureau loo Brikama, you know, ka moolu coordinate, ka moolu waliŋ naŋ, ka politikoo kacaa geetoolu to, dookuu dulaa, dulaa ti jee nte maŋ duŋ daamiŋ. Because biriŋ ŋa party o loo, ŋa outreach team o le loo. Wo outreach team o, ntolu moo naani le be nuŋ jee first. Wo loŋ Doctor ti, Rafi, nte, aniŋ Momodou Kambai. Kambai wo ye party o bula juuna le. You know, wo fanaŋ ye frustration o le soto, a ye foɲo. But nte, ŋa frustration jamaa le soto, n maŋ foɲo. Fo bii n maŋ foɲo. Haa. So, saayiŋ, i naata, i kafuta party o to i faŋo ye. I naata ɲiŋ contribution olu bee ke, fo i ye recommend, because ŋa a moyi le Doctor ko, Doctor faŋo la audio to, ŋa i la meeting-o miŋ attend on Sunday. Doctor la, ŋa a moyi le doctor ka a fo ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i wakilita nuŋ baake le, wo le ye a tinna a recommend puru i ye place-o faŋo dii i la. N be futa la wo to le, n lafita ka confirm le, doctor ye a confirm le ko i la dookuwo, you know, i ye a suutee le nuŋ party-o to le. Right. So, saayiŋ, you did all this contribution fo presidential carte fayi wo naata. Muŋ ne keta during the presidential carte fayi when it comes to CA? Yeah, a baraka baake. Ntolu biriŋ ŋa n na IEC ye safeeroo ke ko partiyolu nomination-o be keriŋ ne, you know, ye criteria bee set. You know, I remember, because nte be teema le. Feŋ buka ke nte kooma CA kono biriŋ day one fo after the presidential election. Because immediately after the presidential election, ŋa back seat taa. I ye a je. So nte be jee le, miŋ keta, you know, IEC la criteria bee set, i ko party wo party ɲaŋ na 10,000 le joo la ka register. Anduŋ fanaŋ i suulata, you know, 5,000 signatures from all the regions. Nte le ka wo coordinate nuŋ. CA signature miŋ bee samba ka taa IEC, a bee jaarata nte le buloo to. Nte le ŋa a bee coordinate. I ye a je. So ŋa wo ke, ŋa a samba IEC, IEC ko Banjul na signature ye fault soto. I ko in fact a dasata. Bari to inform you this, ntolu la Banjul signature maŋ dasa. Understand? Because nte le ŋa a confirm. I ko each region, you should submit not less than 200. Banjul ŋa miŋ submit a taata more than 290. Puru miŋ si a tinna niŋ fault sotota, wo 90-olu si wolu cover. Wo ŋa wo ke le. Bari IEC naata naa moolu safee, biriŋ i ye i la, you know, i ye i la scrutiny bee ke, partiyolu miŋ ye a loŋ ko i ye nomination-o ɲiŋ make, aniŋ minnu maŋ a make, i naata communicate, i ko moolu ye ko atolu mu partiyolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa ali reject le. So wo time-o le n taata court. So, haa, n taata court. So n be wo court to, you know, n ka taa n ka naa almost a week, because court ɲiŋ, i ye a fast track le, because n be election, you know, time-olu to. So n naata naa wo court case win. So biriŋ moolu ye wo court case win, you know, this was on a Friday, verdict passed after 5 o'clock. So n be jee kontaanoo be keriŋ, you understand, doctor ye n assign, a ko n ɲe ko n lafita le emergency meeting kumandi. I ye a je, so a ko ŋa executive-olu bee inform ko ŋa beŋ n na secretariat, wo loŋ Dominic la Imanic Consulting. So ŋa moolu bee call, n taata jee. So this was on a Friday. So n be jee, doctor naata naa a fo moolu ye, alhamdulillah rabbil alamin, ŋa n na, you know, ŋa n na case win. So muŋ be ke la, n be campaign-o start la on Sunday. Moo wo moo be siiriŋ wo to, wo executive member bee ye a muta a bulu. Ko, okay, no problem, fo nte. Nte le ŋa counter statement dii, n ko i ye ko, biriŋ judge-o ɲiŋ ye verdict pass, a ye kuma doo fanaŋ fo le, a ko, IEC have up to, is it 48 or whatsoever hours to appeal. I ye a loŋ a ye wo fo le. N ko i ye number two, niŋ i ye a juubee, election-o mu next week Saturday le ti. 1 week interval. So, fo CA be campaign-o ke la noo le within 1 week, ka taa bankoo bee ka a yitandi n na moolu la ko, ntolu fanaŋ be loo la le. While orderly ye a start le. While orderly ye a baŋ ne, a maŋ ke start, orderly ye a baŋ ne already, because campaign-o enter on Tuesday. I ye a je. N ko i ye ko fanaŋ, fo ŋa resources soto le baŋ, puru ka campaign-o ke. I ye a je. N ko i ye beside, how sure are we that IEC be moolu la box-o paint la, i ye a londi? N ko i ye ko, you know, this is something that we need to look into consideration. Ɲanna n ɲiŋ ne foloo juubee la, janniŋ n be a fo la ko n be campaign-o ke la dimaasoo le. Woto le Dominic naata naa intervene, chairman, the former chairman. A ko, i ye a loŋ a ka n kumandi Jallow Brikama, because n be stay-riŋ Brikama. Brikama, yeah. I ye a je. So a ko what Jallow Brikama said make lot of sense. I ye a je. N be woto, i ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo on a Friday. Saturday, Sunday, because wo duration-o la IEC ka dookuwo ke every day. Sunday wuraaroo i ye letter-o samba naŋ. Ka a fo moolu ye ko judge-o ko nuŋ ŋa additional signature minnu ɲini Banjul. I understand? Aniŋ, in fact, i ye a appeal le. I ye verdict ɲiŋ appeal le, aniŋ moolu la signature ŋa minnu samba jee, i ye a reject le fanaŋ. I ye a je. So Dominic naata naa a fo. I la kumakaŋo naata. Dominic ye a fo, I still have those records. A ko i ye ko, Jallow Brikama ye kumakaŋo miŋ fo, a fele a loota. So there was no way that CA was going to contest the election. So n naata naa emergency meeting soto on Tuesday. Haa. So ali naata meeting-o soto, ali saayiŋ a felentiŋ, ali maŋ taa contest la. Presidential carte fo ɲiŋ CA te contest la, seneyaata atolu bee ma. Bari saayiŋ, CA at that time, ali ye member soto le. Right? And then, diyaamoo be siyaariŋ ne nuŋ, moolu be a fo kaŋ ne CA be kafu la UDP ma, no NPP lem, no ɲiŋ party-o doolu lem. So moolu maŋ a loŋ, at that time, what was happening within the party? Muŋ ne mu diyaamoo ti nuŋ? Ali lafita nuŋ kafu la party jumaa le, niŋ a tara wo discuss-ta nuŋ? A discuss-ta le because on a Tuesday, yeah, Doctor kiliŋo ye nte bula ka meeting-o fanaŋ, because a ka, you know, nte ka party-o la everything nte le ka a facilitate. A maŋ ke ko nte dammaa le party-o to, moo wo moo ye role soto le, bari n ka role miŋ play, role ɲiŋ walabaata le. Doctor naata n call, a ko n ɲe ko n lafita le regional chairman-olu bee kumandi naŋ, aniŋ i la assistant-o. I ye naa naŋ secretariat ŋa meeting o soto. This was on a Tuesday. Pur ŋa ɲoo la opinion lamoyi. I ye a je m bee taata. Wo meeting dulaa, moo wo moo naata jee, moo wo moo be siiriŋ jee, a maarii diyaamuta. Doolu ko ŋa NPP endorse, you know, doolu ko n kana party endorse, doolu ko nuŋ ŋa Doy endorse, you know, nte personally, as an executive member, m be siiriŋ jee n ko i ye ko ŋa UDP endorse. Nte niŋ wo opinion o le taata jee, anduŋ ŋa daliiloolu soto nuŋ miŋ ye a tinna, you know, n lafita nuŋ CA UDP endorse. A je chairman, you know, diyaamoo tarata n niŋ chairman teema, ŋa diyaamoo exchange, a naata n na opinion respect, n fanaŋ ŋa a la opinion respect. What, jumaa le mean chairman? Wo loŋ the former chairman, Dominic Mendy. Dominic Mendy. You understand? Okay. Yeah. Wo naata a fo n ye ko we rather endorse, you know, Doy than UDP, nte la opinion o to. Okay. So nte naata respond ka a ye ko chairman, niŋ CA Doy endorse, nte be party o bula la le, ŋa ɲiŋ ne fo a ye. A ko n ye ko nte fanaŋ, niŋ, you know, CA UDP endorse, n fanaŋ be party o bula pur ka n jaabi rek, n ka a ye ko ŋa i la opinion respect, a ko n ye ko likewise, ite so a je, ate moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ka i lamoyi. Okay. You understand? Chairman mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye role baa le play party o, a si ke wo naŋ kacaa be futa la wo to. Okay. Yes. So, saayiŋ, ali naata wo kacaalu ke. What eventually happened? Miŋ agree ta wo to, wo loŋ CA, because majority ko, CA is not going to endorse. CA te kafu la party hani kiliŋ na. So, niŋ moolu niŋ wo le bota jee. So, doctor ye instruction o dii the assistant secretary la, pur a ye press release safee, pur i ye a send naŋ. I maŋ a je, if you remember, you know, after, you know, on a Wednesday, CA press release dii naŋ. I can fully remember. Ali ye press release fintindi le, ka a fo ko ali maŋ taa party endorse. Party endorse la. Exactly. But there must be an agreement, because ali ye followers soto le and they are voters. What was the agreement? Ali ye muŋ ne kacaa? Is it that I heard doctor saying wo de that ali ye a fo le ko moo wo moo lafita campaign la moo wo moo ye taa jee? Was that agreed? Campaign maŋ wo fo. To be honest with you, campaign maŋ wo fo. Miŋ fota meeting dulaa jee wo loŋ, saayiŋ n maŋ taa party endorse la, moo wo moo lafita karte fayi la daamiŋ. I ye a loŋ, i lafita karte fayi la daamiŋ, aniŋ ka campaign, ɲiŋ mu kuma two different statement. Miŋ fota wo loŋ, saayiŋ n maŋ taa party endorse la. So, moo wo moo, you have your democratic right ka karte fayi moo wo moo ye. N maŋ a fo jee ko moo ye taa campaign o ke moo ye, wo maŋ fo jee. Anduŋ seedoolu be jee le, miŋ ye a loŋ ko wo kacaa dulaa miŋ fota wo loŋ, bayiri n maŋ taa party endorse la. Moo wo moo lafita karte fayi la daamiŋ, i ye taa fayi jee. Ɲiŋ ne fota wo meeting dulaa. Anduŋ n niŋ wo le bota jee. Okay. Saayiŋ, wo le bota saayiŋ. Ite taata eventually, after that meeting, kumakaŋolu fintita i ko, Doctor Ceesay taata president o yaa. Ite ye a kalamuta ɲaadii le? How do you, i naata kuwo kalamuta ɲaadii le? Doctor la, fo a ye ali kumandi le ko a ka taa Barrow yaa le, or how, ite naata a loŋ ɲaadii le? No, ɲiŋ bankoo dooyaa baata le. You understand? N maŋ lafi ka kuma doolu fo, miŋ ye a loŋ ko, maybe saama wo kumakaŋolu be ite haunt la. Because nte la naa jaŋ maŋ ke ka naa ka doctor kuwo, just Dominic ye miŋ fo loŋ. De, you know, nte niŋ CA teema, kele te n niŋ i teema, sonkaniŋ te i teema. Because i ye nendiri jamaalu le ke. Hani biriŋ n bota wo page o to, you understand? Kuma jamaalu ka futa n ma, nte ka a ignore. I ye kuma jamaalu fo n ma, i ye n tuumi ko UDP le ye n plant in CA. Kuma jamaalu fota ko nte ka taa round ne ka a fo moolu ye CA bula. Fo bii, fo n be bii miŋ to, nte ne maŋ n siŋo loo moo yaa ka a fo i ye patiyo bula. Billahi. Fo bii. Biriŋ nte taata Pa Modou yaa, n bota jee the following day, Umar Diba, the youth wing president, a ye n bondi youth wing page olu to. Ka n bondi jee. A ye bondi. Ka n bondi page olu miŋ ye a loŋ ko ntolu le ŋa wo page olu loo. Ntolu le ŋa moolu recruit. Youth wing 1, 2, 3, 4, 5, ka taa fo youth wing 6. Ntolu le ŋa wo page o bee loo. Ŋa moo keme kemoolu le dundi wo page o kono. A ye n bondi jee, moolu ka n call naŋ. Bari ŋa a je Umar ye i bondi, n ko i ye ko, ali a bula jee rek, ali kana feŋ. Fo bii nte maŋ Umar call, nene maŋ a text ka a ɲininkaa, hani a la status n buka a view. Anduŋ ate ka n na status view le. Nte hani a ye status ke n buka a view. Because muneŋ, nte I feel like, nte niŋ ɲinnu maŋ tara kele la. Nte be tooɲaa le nooma. CA biriŋ ŋa a loo, ŋa a loo on principle. Ŋa n na campaign messaging bee n ka a bee control. Miŋ si a tinna niŋ i ka i lamoyi nuŋ wo time o la CA, niŋ moolu la leader be diyaamoo la, aniŋ other people, n ka a fo le ntolu la patiyo n buka moo kajafi. N buka wandi party leader kajafi. N buka wandi party kuwo la kuma fo faŋ. Ntolu la agenda mu miŋ ti, n ka wo le market, n ka wo le waafi. Because minnu ye ntolu la agenda dadaa, miŋ ye CA la policy and everything dadaa, ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye londoo soto baake. Wo le na wo time o biriŋ CA fintita naŋ, moo jamaa le patiyo embrace. I ye a je, ka bo jaŋ ka taa fo diaspora, daa wo daa, CA kumoo fota daa wo, party kutoolu minnu bee loota jaŋ. Party kutoolu minnu bee loota after 2016 election. CA loŋ patiyo ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu ka i follow anduŋ i ye i appreciate. Anduŋ ŋa bright future soto nuŋ. So wo le bi jee. So nte niŋ n maŋ naa jaŋ, nte te moo tuumi la, you understand, n na source of information, n te wo reveal la media to jaŋ, you understand. Gambia dooyaa baata le. Okay, but eventually naata. Bari nte ŋa safeeroo ke executive page o to, a day after, biriŋ wo incident keta, n naata a yitandi i la ko, you understand, i ye move miŋ taa, niŋ i maŋ ke kuwo be ɲiŋ patiyo lanjuru la le. Wo lemu pour ka taa President Barrow yaa. Exactly. Okay. N ko i ye ko that move be ɲiŋ patiyo damage la le niŋ i maŋ ke kuu. I la safeeroo ŋa a je le, you know, doctor miŋ fo wo town hall meeting o, i labanta miŋ ke la jaŋ. I la safeeroo, tulu i la safeeroo le ŋa a je a ko, you understand, ate ye miŋ ke hani bii niŋ a ye opportunity soto, a be a ke la koteke. Yes. You understand? Wo mu itelu ti. Bari ɲiŋ, we are talking about a party, and every political party have an executive. I ye a je. So feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko wo patiyo ɲaŋ na wo ke la, a ɲaŋ na bo la from the central executive. M maŋ ɲaŋ na ɲoo tambindi la n ka ɲoo yoofii. I ye a je. Niŋ i ye keebaalu tambindi, i kana keebaalu tambindi ka i yoofii duuma. Ɲaŋ na ɲoo buuɲaa la le. Wo kummaayaata baake patiyo kono. But a la ka taa president o yaa, a ye muŋ diyaamu le naati patiyo to? Was there anything miŋ ye a loŋ ko party moolu maŋ tara happy nuŋ? Wo moolu maŋ a kalamuta? Yeah, muna, because muneŋ, patiyo ɲiŋ like, biriŋ a bi taa, a ye few people le inform. You understand? A maŋ doolu inform. Moo ka tara i ye a faŋo je la. You understand? Niŋ i be kuu kono, bii i ka taa president o yaa, ntolu maŋ feŋ kalamuta. Fo n ka n na moolu je i ka taa i ka campaign o ke Barrow ye. Nte faŋo moolu minnu samba naŋ patiyolu to, wolu ka nte call naŋ, i ka a fo n ye kaari niŋ kaari naata jaŋ, i ko ŋa kartee fayi. I ko ŋa kartee fayi Barrow ye. You understand? Wo ye n dimiŋ. To the extent that i ka nte label ko nte patiyo jamfaa le, ka moolu call, ka a fo i ye ko Fuloo jamfaa. Ɲiŋ kumakaŋ dimindiŋ baa le ti. Nte ŋa muŋ jamfaa le ke? Nte miŋ keta, ŋa a je le ko look, ɲiŋ maŋ ke CA la siloo ti. Ŋa back seat taa, n siita. N ko i ye, ŋa miŋ fo i ye, n be a repeat la, fo saama. M maŋ a fo bii de, fo saama. Nte nene maŋ siŋo loo CA member, hani ŋa minnu naati patiyo to. Most of them are in the Youth Wing pages. You understand? N nene maŋ a fo i ye ali patiyo bula. N nene maŋ a fo i ye ali exit. Niŋ nte lafita feŋ wo feŋ ka kacaa wo Youth Wing pages olu to or any other page, n be a loŋ na le. Bari nte, wo maŋ ke nte la lifestyle ti. Moo, niŋ i mu fondinkee ti, ite ye focus rek i ye taa. Duniyaa duŋ, whether you like it or not, fo moolu se kumalu fo i ma, kuma diimaa loŋ baŋ, fo kuma jawolu loŋ baŋ, fo i se a fo. Bari nte maŋ, I hold no grudge, nte buka moo envy. And m buka taa media to pour ka popularity seek, because ŋa wolu bee moyi le nuŋ after my interview with Pa Modou. Okay, m be futa wo saayiŋ. Kabiriŋ Doctor taata president o yaa, a naata naŋ. Eventually, ite ye kuwolu takul ɲaadii le, because they are accusing you, i ye partiyo ɲiŋ na luwaa tiɲaa le. Ite ye a ko approach. M maŋ hani parti kiliŋ na luwaa tiɲaa. Okay, i ye muŋ ne ke? I ye a je kuu jamaa le ka ke, moolu ka a ignore. Kuu jamaa le ka ke, moolu ka a ignore. Kuu jamaa le ka ke, moolu ka a ignore. Niŋ i be buŋ kono, i ye buŋo kandindi i ma, i be finti la banta, i ye taa, you know, dundulaa ɲini. You understand? Wo daliiloo le ye a tinna nte taata, nte maŋ taa Pa Modou yaa faŋo pour ka wo kuwo kacaa. That was not my reason going to Pa Modou. Doctor le foloo taata jee on a Saturday. A ye kumalu fo, patiyo ko ate le patiyo loo. You understand? Kuma jamaalu. Nte fanaŋ taata ka n na own version fo. Patiyo ɲiŋ loota ɲaadii le. Aniŋ ka kumakaŋolu jaabi, because call le keta, i ye sunkutuŋ ne call ke m bulu jee. You understand? Nte le ye sunkutoo sii patiyo to. Kacaa kono ka a fo i ye ko i faamata Mister Jallow la. Wo ko a ye ko haa, n faamata a la le. Wo ko a ye ite duŋ, a ko a ye miŋ be keriŋ fo i maŋ a loŋ. Wo ko a ye hani muŋ ne be keriŋ. This was after the election. A ko a ye ko Fuloo jamfaa. Ɲiŋ ne ye nte faŋo, ɲiŋ ne ye nte irritate to go to the media. You understand? Ka taa ka wo kumakaŋo jaabi. Ka a yitandi ko nte maŋ, n lafita a explain na miŋ keta pour moolu se a understand ko fo nte le jamfaa ke baŋ, fo moo doolu le jamfaa ke patiyo to. Nte taata ka wo kumoo le clarify ndi. You understand? Nte maŋ taa jee ka moo tuumi, walla ka moo too tiɲaa. Nte buka taa round ka moo too tiɲaa. Wo maŋ nte nafaa feŋ na. Moo la personality, moo la hadamayaa, i la kulloo, hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye personality soto. Nte maŋ ke wo moo siifaa ti miŋ ka finti bantabaa to ka wandi keebaalu la kumoo kacaa. Politikoo maŋ jari nte wo la. Anduŋ politikoo fanaŋ, ŋa tara CA baŋ walla parti doo, bari nte te tara la politikoo kono ka wandi party leader walla partiyolu ka wolu kajafi, ka i tuumi. Nte, that's not my style of politics. Bari ŋa a loŋ ne ko, nte te n foɲo la politikoo la. N be politikoo ke la, anduŋ ŋa a ke le during the parliamentary election. Yes. For which party? The CA did not have any MP. I maŋ candidate londi Brikama North, Brikama South. You understand? So ŋa campaign o ke Alhaji S Darboe ye, miŋ mu UDP la MP ti for Brikama North. Anduŋ ŋa campaign o ke Lamin J Sanneh fanaŋ. Okay, i ye campaign ke candidate fula le. Now tell us, muŋ ne mu i la problem o faŋo ti with the Citizen Alliance, fo saayiŋ i ye i faŋ jamfandi partiyo la? Nte ŋa a je le ko, partiyo la code of conduct, i I ka code of conduct miŋ fo, i ko ŋa miŋ violate, itolu faŋolu ye wo violate. You understand? Party la code of conduct, miŋ ye a violate, wo loŋ itolu ti. Ɲaadi? Janniŋ i be taa Barrow yaa, i ɲanta naa la executive la foloo ŋa a discuss jee. Niŋ moolu ye green light, executive ko i ye ko taa. A maŋ ke chairman, former chairman ti Dominic Mendy dammaa. Dominic dammaa maŋ ke party ti. You understand? Moolu, emergency, president ye call time jumaa le? Niŋ a ye call, let's say 2 o'clock or 12 o'clock. Niŋ i ye emergency meeting kumandi, moolu bi naa i danku le ma, ite you are the party leader. I ye a fo i ye ko ɲiŋ ne be keriŋ. Ŋa a discuss. Ali ye a agree le baŋ fo ali maŋ agree. Niŋ majority ye a agree, who am I? They have nothing. To be honest with you, niŋ CA during that meeting ŋa miŋ soto nuŋ, CA ko ŋa NPP le endorse, or ŋa DOI le endorse. Wallahi fo bii m be tara la nuŋ, m be ɲaamiŋ nuŋ, walla ŋa UDP le endorse, m be ɲaamiŋ nuŋ party to, m be tara la wo le ɲaama. Because I have nothing against all these parties. Bari party wo party miŋ form ta after 2016, ite you feel like system o be ɲaamiŋ, a maŋ tara taa kaŋ kuu, wo le ye a tinna i ye party o form. I taata 1 million joo IEC. I ye batu fo election o ka naa sii ko i ka taa, ite ka moo miŋ accuse nuŋ, i ka taa i ka wo le endorse. I ka taa kafu wo la, whether bankee kono or kulloo kono, i kafuta wo ma. Muŋ ne ye a tinna i te i la party o loo kono? I maŋ ɲaŋ na party o loo la. I maŋ ɲaŋ na moolu la time o faŋo waste la. Politikoo mu sabaroo le ti. You understand? Politikoo i ka loo feŋ ne kaŋ. Niŋ i maŋ loo feŋ kaŋ rek, i be saaraŋ na le. Niŋ i ye a je bii, which party is the oldest party in this country right now? And unfortunately, I don't answer questions here. Okay, okay. Thank you very much. No problem. Niŋ PPP, yeah. PPP. N si a fo ko they are the oldest party in this country. But PPP farata le. We have a breakaway PPP. Yes. Ŋa Tumanjai PPP aniŋ Keba Jallow PPP. Bari PPP faŋo ŋa miŋ loŋ, miŋ form ta 1959, wo mu tuma la PPP le ti. I maŋ a je biriŋ a loota Banjul parliamentary election, i ko a ye ko NPP candidate olu be lipa la, because kodi te i bulu, feŋ te i bulu, pick-up te i bulu. Banjulunkoolu ko i ye ko loo rek. Niŋ i maŋ kodoo soto, i ye moolu soto Banjul. Muŋ na a maŋ win? A winta le. A winta le, yeah. You understand? DOI form ta 1982. DOI kuu te jee i maŋ i entice miŋ na. I ko itolu la agenda, i be wo le market la, hani a noo i ye faa fuwaariyaa kono. Bari i loota miŋ kaŋ, i be loo la wo le kaŋ. UDP naata 1996. Kuu te keeriŋ UDP maŋ miŋ taki. You understand? I ye i la moolu buutee, i ye i faa, i ye doolu exile, i ye doolu la lands olu seize, i ye doolu la, you know, assets olu freeze, i ye doolu la accounts olu freeze. You understand? I ye doolu samba Mile 2, doolu faata wo kono. But with all that, i be looriŋ miŋ kaŋ, i be looriŋ wo le kaŋ. I ko we believe in our agenda and we believe in our party leader. Wo loŋ politikoo ti. I ka loo feŋ ne kaŋ. You understand? Politikoo maŋ ke ko, politikoo mu interest o fankuŋ fankuŋ. Politicien o maŋ ɲaŋ na wo kumakaŋo fo la. Ko politicien. So, ite ye a miira wo le be CA? Anyway, n te a fo la ko wo le be CA. You understand? Bari CA ŋa miŋ loŋ kunuŋ, aniŋ bii CA miŋ be keeriŋ, a fata baata le. Muŋ ne mu difference? Difference was, CA ŋa miŋ loŋ kunuŋ, niŋ feŋ wo feŋ be keeriŋ, CA is the first or the second to come out, either praise or condemn it. Ŋa wo CA le loŋ. Ŋa CA miŋ loŋ kunuŋ, every month, wo CA ka press conference kumandi. Ŋa wo CA le loŋ. Ŋa CA miŋ loŋ kunuŋ, wo loŋ CA ti miŋ ye a loŋ ko an executive member ti taa la a la own Facebook page o to, ka wandi party leader tuumi, walla ka party o tuumi, ka wandi party neŋ. Wo nteŋ CA ti nte ŋa miŋ loŋ nuŋ. Nte ŋa CA miŋ loŋ, wo buka moo coodi, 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 coodi buloo la, ka a fo ko kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne, dégg naa, Jallow moo dee dem wax nit yi ñu bàyyi CA, nte nene wo ke mintoo le. M be looriŋ. M be looriŋ. An executive member of CA ye musoo call Brikama, niŋ wo be looriŋ, ka a fo a ye ko, dégg naa Jallow mu ngee dem round Brikama di wax nit yi ñu bàyyi CA. Wo ko a ye ko man musuma dégg loolu te musul ñëw si man. Billahi wallahi tallahi. Nte be wo ke la pour muŋ? Jumaa le ye wo musoo call? Wo loŋ Rafi Diab. Rafi Diab, the national mobilizer of CA. A ye wo musoo, a ye Haas call. Moolu ka a fo musoo ye Haas. A ye wo call, ka a fo a ye dégg naa lii, Jallow mu ngee, ka a ye ko look, nte maŋ wo time o soto. Ok, saayiŋ ŋa muruŋ kooma domandiŋ. Kabiriŋ i ye interview ke with meŋ be keeriŋ, muŋ ne mu ali la executive olu la reaction o ti at that time? What did they say? The executive had a, you know, divided opinion. I maŋ kambeŋ. Doolu ko Jallow ye party o la code of conduct le violate. Doolu ko a ye muŋ party code of conduct violate, because a ye miŋ bee fo jee, the party chairman, wo loŋ party o bee keemaa ti. A ye nte kumandi a la office, a ye doctor kumandi a la office. According to him, from the interview he had here, biriŋ a ye Ismaila kumandi a la office, a diyaamuta wo ye, wo ko a ye, a ko n ne ko, i ye a loŋ ne ko Jallow ye miŋ bee fo tooɲaa loŋ. A ye muŋ ne fo a la interview dulaa, a ko wo agree ta ko yes. A ko i ye ko woto ɲiŋ m be Jallow kumandi la, ŋa i kumandi ŋa sii ŋa ɲiŋ kuwo kacaa. You understand? Niŋ i niŋ moo be buŋ kiliŋ, fo ali se sele ɲoo kasidaa, wo te baayi la. I ye a je. Dominic ye n kumandi jee, a ko n ɲe ko please, You know, ŋa a loŋ ne ko medialu be lafi la ka i interview, ka i kumandi. Media house jamaalu ye n kumandi. Politicianolu ye n call. Bari nte la intention, our intention is not, a maŋ ke ko n be kamfaariŋ. You understand? Kamfaa, nte, niŋ n kamfaata, miŋ be n kono, n ka a fo i ye ne. Hani i mu jumaa le ti. I will face you and tell you the truth. Because wo le ka party, wo le politikoo samba la. So i taata i ye committee form ka nte investigate. Bari chairman, or the national chairman at the time, did not agree. You understand? A ko i ye ko ali ka miŋ ke tenteŋ, ali ye a loŋ ne ko ali maŋ tara siloo nooma kaŋ. Ali ɲanta miŋ investigate la, wo be jee le. Wo loŋ miŋ ye executive o bypass a taata. Ali wo investigate. I ko i ka nte le investigate. Fo bii i ye leetaroo miŋ send n ɲe naŋ, m maŋ a juubee. Nte kuu kuntaŋo buka duŋ a kono. Fo bii nte not interested in that. Nte ŋa muŋ ne code of conduct violate? CA la, itolu maŋ a loŋ miŋ be ke, because minnu ka wo fo, well, they are outside. In fact, the one who headed that investigative committee, Ali Jagne, wo mu diaspora president. Ite be diaspora, miŋ be ke kaŋ on the ground, i maŋ a loŋ. Ite, the only thing you are good at, wo loŋ ka tara i la keyboard o to, safeeroo rek aniŋ, you know, nendiyaa. Ite meŋ ko wo loŋ politikoo ti. But is it true that wo time wo niŋ i ye i kumandi during the investigations, i buka soŋ ka naa? Nte, I made it very clear to them. Any committee, any investigative committee ye miŋ loo, if it is not authorized by the party chairman, I will not answer to anybody. CA la constitution wo le ti. Ntolu, the most powerful man in the party is not even the party leader, but the party chairman. Semboo ye, but, you know, constitution o ɲiŋ ye semboo dii wo le la ka tambi moo wo moo ti party o kono. Okay, wo lem Dominic. Wo lem Dominic ti. Miŋ si a tinna. So muŋ ne mu Dominic la stand ti? You know, Dominic ye miŋ yitandi i la ko ali be miŋ ke kaŋ, ali a stop. Ali naa ŋa sii n niŋ ali ye kacaa. A ye i batu more than 2, 3 months. I buka, i ka bori a la. I ka a fo ko Dominic ye itolu la call solve. Itolu le ka bori Dominic la. Dominic miŋ la wo committee faŋo a maŋ a approve. I ye a je, n ko i ye ko any committee that is authorized by the former party chairman, wo lem chairman Dominic Mendy ti, ali ye n kumandi daa wo daa, m bi naa ŋa n danko ali ma. Bari niŋ a tara wo maŋ a authorize, ali kana ali faŋo batandi. Ali be nte fenke la muŋ. N ko i ye ko ali taa miŋ ɲanta investigate, ali ye wo investigate. Jaŋ ɲiŋ bankoo maŋ lafi moo la miŋ ye a loŋ ko i ka loo tooɲaa kaŋ. Niŋ i ye tooɲaa fo rek, they label you. And the worst label i ka miŋ ke i la wo le you are UDP. So, woto UDP mu tooɲaa patiyo le ti. Niŋ a tara niŋ ite ye tooɲaa fo moolu ka i label you are UDP. Woto UDP mu tooɲaa patiyo le ti. Nte be tara la UDP for what reason? UDP be nte implant la in CA. Wo ye itolu benefit muŋ ne la? So, wo le ye a tinna fo bii m be siiriŋ. M maŋ taa journalistyaa, m maŋ taa diyaamu moo ye, you understand? Nene maŋ taa moo yaa, ka a fo i ye ko m be, this is what I'm going through. Bari i ye moo wo moo betray CA, i ye nte le betray ka tambi moo bee ti. So, Dominic ye a try le nuŋ puru i niŋ doctor ye diyaa. But there is an accusation ko i niŋ Dominic, you know, ali be jamfaa le siti kaŋ nuŋ doctor kaŋ. How true is that? I lamoyi, ŋa wo, n soŋ ŋa muŋ jamfaa siifaa? I ye nte je le. Because diyaamoo kono ŋa a moyi le ko I was co-opted in the executive. Biriŋ nomination o be keriŋ, CA la Congress, nomination o le keta. I ye nte nominate position fula la. Nte maŋ lafi diyaamoo la ka a fo ayi, walla ka Sisoo lipa, m buka lafi wo diyaamu siifaa la. I ye nte nominate place fula la. Wo loŋ national mobilizer ti, aniŋ youth president. Niŋ nte loota nuŋ wo la, niŋ moo wo moo loota nuŋ wo la, m be i maarii win na, because nte le ŋa ɲinnu noo, minnu be jee, nte le ŋa wolu noo politikoo la. Siiɲaa 100,000. Niŋ i la political style o faŋ maŋ ke kiliŋ ti. Politikoo maŋ ke ka kafitaanoo duŋ ka naa naŋ social media, ka taa Fatu Network walla ka Facebook live ke, wo dammaa nteŋ de. Social media is very important in politics. But Gambian politics, you have to go and connect with the people at the grassroots. Nte ka wo politics siifaa le ke. Anduŋ i ye feŋ wo feŋ dii n na, n ka a futandi le, m buka feŋ mankendi. N ka n na domandiŋo faŋo taa, you know, n ka n na bureau barundi. Ɲinnu maŋ nte joo feŋ na. I ye a je. So i ka nte tuumiroo miŋ fo, i be n tuumi la muŋ ne la? Nte niŋ Dominic be connive la for what reason? Ka jumaa ke le? Dominic made it very clear since the early days, CA loota. A ko, I don't need anything in CA. Moo wo moo ye Dominic loŋ, a be a fo la i ye ko ɲiŋ keebaa maŋ suula feŋ na politikoo kono. Yes. So, but i niŋ a maŋ connive. That is I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna Dominic ye nte buuɲaa, a ye n horoma? Okay. Because a ye a je le, one, n ka loo tooɲaa le kaŋ. Two, ŋa dookuu baa le ke ɲiŋ patiyo ye. I ye n kumandi daa wo daa, i ye n kii daa wo daa, n ka wuli le. M be feŋ wo feŋ kono, niŋ doctor ye n call daa wo daa, n ka tara lesson, m be karandiroo la. N ka tara in the middle of my lesson, doctor ye n call. I be mintoo le? Ŋa a fo a ye ko n fele karammoo to. I si naa n tara n baamaa yaa baŋ, i si naa n tara ɲiŋ dulaa to baŋ? N ka n na lesson faŋo, you know, niŋ ŋa n na lesson baŋ rek, n ka taa n ka n danka a ma. So, Dominic be a facilitate kaŋ nuŋ puru i niŋ doctor ye diyaa. So, saayiŋ wo naata labaŋ ɲaadii le? Or what happened? Muŋ ne keta jee? Konsa, wo maŋ naa ke. Because Is it from you or doctor? No, not from me, actually. Nte Ismaila, biriŋ after that, Ismaila nene maŋ nte call. Nte fanaŋ, since biriŋ nte ŋa ɲiŋ a la taa baroo yaa moyi, ŋa a text. Fo bii nene maŋ a call. You understand? Niŋ a ye n call, a la brother miŋ be US, wo ko n ɲe ko n niŋ Ismaila diyaamuta le. Ŋa a fo a ye niŋ a ye call, n niŋ a le si a le kacaa. N ko a ye ko no problem. Wo messageolu fele n bulu jaŋ. N ko a ye ko niŋ a ye n call daa wo daa n bi naa la ŋa sii n niŋ a ye kacaa. Nte niŋ Ismaila maŋ tara kele la. Understand? Nte ŋa Ismaila buuɲaa le, ŋa a horoma. You know, a mu n na former lecturer ti. A futa ɲaa wo ɲaa kari fula a ye n karandi wo la UTG. You understand? Wo buuɲaa be n niŋ a teema. N nene maŋ a neŋ. You understand? A ye miŋ believe ko nte ka taa n ka a too tiɲaa, wo dama naŋ soto, too tiɲaa. Niŋ moo taata i ye feŋ ke miŋ maŋ ɲaŋ na ke la, wo maarii ko i ye ko i ye miŋ ke, i maŋ ɲaŋ na wo ke la, wo le i la moo ti. A maŋ ke minnu ye a loŋ ko. So, miŋ ye moolu surprise is that, deemin ne Ismaila niŋ Dominic diyaamuta a la office kono. Ismaila jiita naŋ duuma le. No, i ye a loŋ, you know, this was around 12 o'clock. Dominic ye nte call around half past 10. Wo time CA masiŋo be n bulu. So ŋa masiŋo taa ka bo Fara, ka bo Brikama. Nte be futa kaŋ Dominic la office to, it was like after 12 ka taa 1. Bari biriŋ n futata, ŋa motoolu tara looriŋ Dominic la bundaa to, Ismaila niŋ a la friend doo le naata ɲoo la. So n naata, ŋa Dominic la secretary ɲininkaa, chairman le, a ko n ɲe ko a niŋ Ismaila be santu. You understand? So ŋa chairman call, a ko n ɲe ko, "I am with Ismaila here, but you can wait for me at the reception." N siita ka a batu. Because a naata le ka Ismaila diyaamundi, aniŋ ka nte fanaŋ diyaamundi, pour ka a fo n ɲe ko, please, ɲiŋ kumoo a fota le already, so ŋa ɲiŋ kuwo handle within. You understand? N maŋ lafi i ye taa media to koteke, ŋa a loŋ ne ko journalistolu be kumandi la tentiŋ. Ŋa a la kumoo moyi, ate loŋ patiyo keebaa ti. Fo bii, wo loŋ, bii loŋ n na first ka appear media. Moo jamaa le ye n contact pour ka naa kacaa la. Nte maŋ lafi ka taa media to ka tara headline kuwolu la tentiŋ. Wo maŋ ke nte la style of politics. Yes. So you work on that. Yeah. Saayiŋ, ɲiŋ moto kuwo faŋo le problemoo be wuli. Ite ye muŋ ne loŋ about these vehicles? Doctor ko, a ko ate maŋ moto taa. A ko moto kiliŋ a ye wo le facilitate. Wo faŋo ate le ye a facilitate. Anduŋ, a be taa kaŋ Barrow la, Barrow yaa waatoo meŋ na, i ye a soosoo le anyway. But a ko wo time o, ali kacaata le, ali ko ali maŋ taa party endorse la aniŋ ali la party kono moo wo moo lafita, i si taa campaign o ke moo wo moo ye. So a ko ate kabiriŋ president ye a kumandi, a taata Dominic yaa le, a explain Dominic ye, Dominic ko a ye ko i si taa noo i niŋ a ye kacaa. A ko kabiriŋ a taata, endorsement kuwo fota State House, kabiriŋ a niŋ president o meet-ta. Bari a fo a ye ne ko, a te ke noo la. A ko a fo president o ye le. A ko bari ali la moo doolu be Brikama. Wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i lafita campaign o ke la Barrow le. Ŋa a loŋ ite la side mu Brikama le ti. So a ko a ye a facilitate le pour wolu ye pick-up kiliŋ soto. Pick-up kiliŋ. A ko in fact, a maŋ ke ate le ye a taa. Wolu ye pick-up kiliŋ ne soto. So ɲiŋ ne mu ate la argument ti. About these pickups, ite ye muŋ ne loŋ jee? Haa, exactly. Wo pick-up o miŋ naata West Coast rek. Nte be siiriŋ. Feŋ wo feŋ, CA, feŋ wo feŋ, fo feŋ wo feŋ ka happen patiyo to, fo ŋa a loŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko a be jee biriŋ day one. Moo luulu, moo 10 te patiyo to, ite be jee. Feŋ wo feŋ be happen na. Nte be siiriŋ ne ŋa calls o receive. You understand? I be a fo kaŋ n ɲe ko, you know, kaari niŋ kaari naata jaŋ ne, ko ŋa karte fayi Barrow ye. Anduŋ i niŋ ɲiŋ pick-up nangaŋ, pick-up o faŋo la nataaloolu be n bulu le whatsoever. Nte maŋ feŋ fo. Biriŋ wo keta rek, nte ŋa safeeroo ke executive page o to. I ye a je. Wo koolaa the following day. I ye muŋ ne safee jee? Ŋa muŋ safee jee wo loŋ, I've received reliable information with evidences that there are people with the regional chairman of West Coast, you understand, including another guy, you understand, they are going round campaigning for Barrow. You understand? And i ka message o miŋ fo, moolu ka wo message o futandi, ko kaari ko ali ye karte fayi Barrow ye. Wo le ka futa. Kaari jumaa? Anyway, you know, you understand, n maŋ lafi ka tara jaŋ ka moo fenke ka moo tuumi. Doctor Ceesay le ye wo fo, wo ye fo? Anyway, nte maŋ, i ye a loŋ nte a fo la ko doctor le ye i bula wo la. Wo doctor faŋo le si wo jaabi noo. Okay. Nte te a fo la ko bayiri biriŋ a be ke kaŋ, pick-up o ka facilitate, biriŋ a be DK la, i ye a loŋ n te jee. So nte te sii noo la jaŋ ŋa a fo ko doctor le ko tentiŋ, nte te wo ke la. I ka a fo i ye ne kaari ko. Ŋa a miira i ka a fo ite le. You understand? I ka a fo ko kaari niŋ kaari naata jaŋ ko, you know, party leader ye itolu wulindi. Bari i ka i too fo ite. You understand? Yeah, you can mention their names. No, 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 it's okay. You understand? Nte buka lafi ka moo tuumi. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa nte ma. Okay. You know, because biriŋ a be keeriŋ, i ye a loŋ i maŋ nte bulandi operation o kono. Bari n ka miŋ fo, wo move maŋ ɲaŋ na ke la. Itolu, because town hall meeting dulaa i ye miŋ safee, ko they were protecting the interests of the party. N be futa la wo to le. You understand? Doctor ye wo fo le, yes. Yes, the interest of the party. And if I have the chance, we were experiencing threats from another party. Which party? I ye a loŋ a maŋ wo party o mention. Wala nte fanaŋ. Yeah, but it seems like UDP because a maŋ UDP fo anyway. But a ko they were going around. Yeah. I ka yellow T-shirtolu duŋ moolu la. So UDP is the only political party. Anyway, nte maŋ duŋ politikoo kono la ka tara moolu tuumi kaŋ ka kumoolu fo moolu ma miŋ ye a loŋ ko I'm not sure. You understand? Bari n ka miŋ fo, wo move ɲiŋ, you understand? Nte naata a fo i ye ko niŋ a tara you did it for the interest of CA, by now CA would have benefited from that move. Because niŋ nte loŋ party leader ti of CA at the time, Barrow ye n kumandi pour ka, let's say, ka a la party o endorse walla ka campaign o ke a ye. M be a fo la a ye ko Citizens Alliance, ntolu la patiyo, pati kutoo loŋ. You understand? N na resources maŋ siyaa, moto te ntolu bulu. You understand? Woto puru ka wo ke, you know, n lafita le moto nangam dii moolu la. Moto kiliŋ or fula. Puru ntolu fanaŋ na patiyo, at least a ye pick up kiliŋ or fula ɲoolu soto. N lafita le fanaŋ bayiri n na patiyo na resources, n ka lafi le n ka taa taa moolu la, ka moolu sensitize, ka agenda waafi. I ye nangam dii moolu la. Nte be wo fo la nuŋ presidento ye. Ŋa wo soto. Woto wo le be ke la party la interest. But after that, patiyo ɲiŋ ye muŋ ne soto? Patiyo ɲiŋ starta ka muruŋ kooma. So patiyo ye muŋ interest le soto jee? After that, wo ye patiyo la executive o divide. You understand? Wo ye a tinna moolu jamaa starta ka different opinion soto about the party. So tell me, patiyo ye muŋ interest le soto jee? So nte maŋ wo le understand up till now. What interest does CA derive from that move? No, but he's saying that he went as Dr. Ismaila Ceesay, not CA. Dominic ye wo clarify. Dominic ye wo clarify. You remember when lawyer was a vice president, Lawyer Darboe? Darboe, yes. You understand? Biriŋ a mu nuŋ vice president ti, teachers started on sit down strike. I ye a loŋ ko niŋ teacher maŋ muruŋ, i ye a loŋ a ye wo fo nuŋ ne ko, you know, they will replace them with what? Retired, retired teachers. Retired teachers. You understand? Later on, you know, a ko ŋa ɲiŋ fo le, you know, on my own capacity. Capacity. You understand? Bari Gambia be ɲaamiŋ, niŋ ite mu party leader ti, puru ka leader ɲiŋ separate from the party, a ka koleyaa le. Maŋ na fo understand. Janniŋ i ko patiyo rek, moolu ka a fo le kaari la patiyo. I maŋ a je jaŋ, moolu ka a fo le kaari la patiyo, Dr. Ceesay la patiyo, Lawyer Darboe la patiyo, Halifa Sallah la patiyo. You understand? I ka attach to the leader. You know, they attach it to the leader. You know, wo le a tinna ite ka feŋ wo feŋ ke, i ka i hakkiloo tu le, because it will have impact on the party. Maŋ na fo understand. Nte, during that presidential election, nte maŋ campaign ke moo ye. To be honest with you, nte maŋ hani campaign ke, hani party kiliŋ ye. Parliamentary dammaa le ŋa campaign o ke. I ye campaign. So saayiŋ, ŋa move on. Saayiŋ, muŋ ne mu next between you and CA? I maŋ resign, but it seems like i bota party o to le already. No, m maŋ bo. But i maŋ resign. M maŋ bo. Still. So what is next between you in Nte, biriŋ m bota wo Pa Modou interview la, Dominic ye miŋ fo, m be muruŋ na wo le kaŋ. Wo loŋ ko, CA need a new leadership. Understand? Niŋ CA ye leader soto, nte faŋo believe ta ko ɲiŋ leader, CA la core value, the fundamental principle CA loota nuŋ miŋ kaŋ, comme ça ŋa miŋ fo nuŋ jaŋ. CA, biriŋ CA mu CA ti. Niŋ ŋa wo leader je, hani saama m be n na kuwolu start la. Nte faŋ, I was surprised. Biriŋ after my that election, after my that interview, i ye memo pass. Wo time masiŋo be m bulu. I ko masiŋ maa, you know, masiŋolu bee ye stay naŋ puru i ye naa maintenance la. You understand? Nte ŋa a loŋ ne ko that was not the reason. I ye nte je le, nte maŋ lafi wandi feŋo la. Nte be CA le, CA mu n na patiyo le ti. You understand? But, you know, masiŋ maa mu patiyo la masiŋo le ti. I ko moo wo moo ye masiŋolu seyindi. Ŋa chairman call, nte CA masiŋo nene ŋa a seyindi le. Because nte buka lafi moo ye jutu n na. You understand? Jutunneyaa, m buka lafi moo ye a tiliŋ n na. I lafita nuŋ ka jutunneyaa le tiliŋ n na executive meeting dulaa faŋo. Chairman ɲininkaa, moolu call, miŋ ye a loŋ ko they are in the CA executive. Ŋa caaboolu taa, ŋa a dii, ŋa a seyindi i ma. M be jee, ŋa n na baakoo sika, m wulita. N ko i ye ko nte, niŋ ali maŋ joo noo, n na dookuwo miŋ ke CA, niŋ a tara ŋa claim, n ɲaŋ na claim safee la, m be claim le safee la, ŋa a fo i ye ko ali motoo saŋ n ye. Because ŋa dookuwo ke le. Sako motorbike. I ye a je, ŋa motorbike seyindi, ŋa caaboo. Chairman naata n kumandi. Wo time m be looriŋ Gimpex, m be woto. Chairman ye n kumandi. Buuɲaa niŋ horomoo to, a ko n ye ko i be mintoo? N ko a ye ko m be Gimpex. A ko n ye ko i be daa wo daa muruŋ naŋ. Nte mu i la keebaa ti. Mansa Makla. N naata naŋ. A ko n ye ko jumaa le taa mu ɲiŋ motorbike ti? N ko a ye ko CA le taa mu. A ko jumaa loŋ CA ti? N ko a ye ntolu bee mu CA le ti. A ko a ye ko caaboo muta, nte le ŋa ɲiŋ motorbike dii i la. Understand? Motorbike koo si nte dundi politikoo kono? Fo nte korita motorbike saŋ na? Nte ye dookuwo miŋ ke, moo foloo miŋ taata Gambia jaŋ, moo foloo miŋ taata ka party la agenda waafi moolu ma boloŋ kono, wo maŋ motorbike soto de, wo ye bicycle le soto. 1959, biriŋ PPP loota, i ye cycle saŋ Famara Wassa Touré, Famara Wassa Touré bota Gunjur le. I ye bicycle saŋ a ye. A ye wo bicycle le taa ka taama biriŋ jaŋ, biriŋ Gunjur, biriŋ Kombo fo last village in the provinces, ka PPP la agenda waafi. Wo loŋ politikoo ti. Nte maŋ duŋ politikoo kono ka feŋ ɲini jee. M maŋ duŋ politikoo kono ka moo kajafi. M maŋ duŋ politikoo kono ka moo daani masiŋ maa la walla motoo or anything. N dunta politikoo kono because ntolu fondinkee bataata, politicianolu ka wuli ka kumoolu fo moolu ye i te baara la miŋ na. I understand? Niŋ Gambia beteyaata, a beteyaata nte niŋ ite le. Niŋ a tiɲaata fanaŋ, a tiɲaata nte niŋ ite. Wo le ye a tinna nte i buka n je media all the time. M buka headlines make. All right. I ye a je. So, motorbike ɲiŋ, n lafita wo le clarify. Okay, motorbike ɲiŋ, biriŋ i ye wo bee safee, you know, ŋa information o soto ko i ye ɲiŋ ke ite le kamma. Ŋa motorbike ɲiŋ taa, ŋa a seyindi Dominic. Dominic le ye motorbike dii n na. Motorbike biriŋ i ye a dii n na, n ka a use anyhow. N ka a use patiyo la kuwo la, nte faŋo la. Every month nte le ka tuloo faliŋ. Engine o faŋo ŋa a faliŋ. Because i ye a niŋ motorbike olu miŋ bee saŋ, wolu bee faata le. With all that, ŋa motorbike ɲiŋ sika with the receipts, ŋa miŋ bee service moto, bayiri ko maintenance. Anduŋ nte duŋ wo miŋ be m bulu ŋa a service le. Ŋa wo receiptolu bee taa ŋa a dii Dominic la. M maŋ lafi diyaamoo la. Because a taata to the extent that ŋa Rafi moyi a ka a fo ko m be Brikama police station call la, pour i ye Jallow call ka masiŋo taa. Moo doo naata a fo a ye ko i be police call la pour muŋ, fo ɲiŋ mu police call ti. N ka a batu nuŋ ne a ye Brikama police call. Walla a ye policeolu call dulaa to. Fo niŋ a tara ate le taa mu CA ti. Niŋ ate Rafi le taa mu CA ti. Niŋ ko nuŋ m be wo loŋ na le that day. Ntolu niŋ i maŋ tara kele la. Ɲiŋ niŋ moo maŋ tara ɲoo saba la. Dominic ko, you don't build institution to destroy them. But if you are an institution, niŋ i ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, finti juuna, i ye a fo moolu ye ko ali hakkoo boyindi, ŋa ɲiŋ miŋ ke a maŋ beteyaa. Ali yamfa n ye. Moolu be yamfa la i ye, Gambia loŋ, every day i ka feŋ kutoo le moyi social media, luŋ wo luŋ, Baba Jah, you know, Bob Keita, Bob Keita la musoo, saama fanaŋ i be feŋ ne je la, luŋ wo luŋ feŋ ne ka finti. Nte niŋ moo maŋ tara kele la. Nte nene maŋ feŋ ɲini Citizens Alliance. Ŋa motorbike ɲiŋ samba Dominic. N ko i ye ko n na receiptolu fele. Niŋ i ye n refund, niŋ i ye n refund n na kodoo la, wassalam. Niŋ i maŋ n refund fanaŋ, ŋe niŋ Ala tu ɲoo la. I yamfata kodoo. I understand? Niŋ ŋa a je ko i maŋ n refund, anduŋ hani bii i maŋ n refund. I understand? Nene te i ɲininkaa la le. Motorbike ɲiŋ ŋa a landi. But hani bii m be patiyo to. I understand? Because nte foroyaa le n dundi patiyo to, anduŋ foroyaa le be n bondi la jee. So, i lafita ka a fo le niŋ leadership ɲiŋ falinta. Niŋ a falinta. Continue. Yes, like Dominic ye miŋ recommend. M be siiraŋo miŋ to, m be sii la wo le to. I will still remain in my back seat. Bari politikoo m be tara la wo le la. You understand? Because politikoo maŋ ke kuu kiliŋ, politikoo is a continuous process. A maŋ ke comme ça part time kuu ti. Politikoo fo i tara a kono full time. Wo le ye a tinna m be politikoo kono luŋ wo luŋ. Saayiŋ, moolu ka miŋ fo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ moto kuwo faŋo dammaa maŋ ke problemoo ti in CA. There are a lot of problems miŋ ye a loŋ ko i maŋ finti. Do you know any? Yeah, nte right now, because i ye a loŋ muŋ ne keta. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye executive page o bula biriŋ, let's say, 1 month after the presidential election, December. January le nte taata fo Dominic yaa, n ko i ye ko bayiri i ye nte tuumi le, niŋ Ibrahima Sarjo, a fanaŋ be nuŋ executive le, i ye ntolu moo fuloo le tuumi. I ko ntolu UDP le ye ntolu implant. You know, niŋ mu Ibrahima? Ibrahima Sarjo. Sarjo, okay, wo fanaŋ be CA. A be nuŋ CA executive le. I ye ntolu moo. So a ka munta niŋ i ko implant, a ka munta i ko UDP le ye a kii CA. Haa, wo le ye ntolu kii. Niŋ i mu foroo ti, i ka maa le ko foroo. I understand? Kana tara kafoo kono, kafoo miŋ ye a loŋ ko moolu be sobiri la. I understand? Niŋ kuu keta, nte a koyita m ma le fer. Ɲiŋ CA la executive conversation o, Rafi ye Kerfatu tuumi daamiŋ ko they are UDP platform. A koyita m ma le niŋ nte be nuŋ jee. I understand? I be sobi la nte foloo la. M maŋ a loŋ fo i ye understand. Comme message o ɲiŋ fintita ɲaamiŋ. Message o ɲiŋ fintita ɲaamiŋ. I be a miira la ko Jallow Brikama le ye message o fintindi. Wo le ye a tinna n taata Dominic. So bari kaatu a ye a fintindi kaŋ ite maŋ tara group o ɲiŋ. Non, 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 nte ŋa group o bula juuna le. Nte feŋ miŋ ka happen jee, m maŋ feŋ loŋ. Anduŋ m buka moo ɲininkaa. I understand? Nte buka lafi ka bula moo la kuwo nooma. Ala maŋ n tanka la ka moo je ka a envy. You understand? Politikoo kono a te jari la n ye ka taa ka moo tiɲaa. Nte ti taa moo yaa, I will repeat that. N nene ti taa moo yaa ka a fo i ye ko ali bo CA, walla doctor be teŋ ne, o kaari be teŋ ne, n nene te wo ke la. Niŋ doctor, buuɲaa niŋ horomoo le be n niŋ a teema. Hani even after that, after the December election, niŋ doctor benta Jana Kartong, n na Kombo South 2 mobilize, a banta accident wolu to, motorbike accident. N niŋ a benta jee, n niŋ a kacaata very nicely. A ko n ɲe ko nte ŋa a moyi la nuŋ faŋ West Coast, nte ŋa a miira i maŋ ɲiŋ saŋo moyi, n ko a ye ŋa a moyi le. A ko n ɲe ko bari ŋa West Coast Region executive ɲininkaa fo i ye saŋo moyi le, wolu ko n ɲe ko no, m maŋ a fo a ye. N ko a ye ko i ye a loŋ ne ko wolu te wo fo la n ɲe. Bari moo wo moo be CA, i understand, kayira tana, nte ka n siŋo loo jee le, wo loŋ politikoo ti. Yes, kayira tana feŋ wo feŋ be keriŋ, nte ka taa jee le. N niŋ a benta jee, n niŋ a kacaata very fine. Yeah. Now, kabiriŋ ŋa i la diyaamoo bee miŋ korosi, n ka miŋ moyi wo lemu Rafi, Doctor Ceesay, and that Ali. I ka wolu le too fo baake. Is it that the party is hijacked by few people for what is happening in CA? No, i ye a loŋ itolu, i ye a loŋ the perception, Dominic ye a fo le, the perception i ye miŋ soto, ko nte niŋ Dominic aniŋ moo dantaŋ executive wolu to, ntolu we are conniving. How can you have that type of mentality? Jumaa le ye wo fenkoo soto? Ite, bari i ye fenkoo, i ye Dominic la interview lamoyi. Yeah, I listen to it. I want you to say, this is a different platform. Yeah, nte niŋ moo nene maŋ connive. You understand? Nte niŋ moo nene te connive la ka moo la kuu kacaa, walla ka moo undermine. What for? I ye buŋo loo, i ye taa, i ye wo buŋo boyi. I ye buŋo loo fo i ye a roof, i ye a penti, i ye a feŋo fayi, i ye wo buŋo, fo ite ye a miira nte mu wo moo siifaa ti? Nte la karaŋo ye nte nafaa le. You understand? I've been teaching for more than a decade. Ŋa moo miŋ samba naŋ CA faŋo dantaa la. I ye a je. So nte ŋa naa ŋa wo moolu bondi jee. Saama nte si ke noo party leader ti of Citizens Alliance. M be lafi la niŋ m be ke la party leader ti. Because ŋa a fo i ye ne Congress, nte le, because m be dookuwo la, m mu teacher le ti. Because ŋa a loŋ ne ko a maŋ taa niŋ siloo la, i ye tara dookuwo la, i ye taa executive position taa party o to. N nene maŋ executive position taa. Bari niŋ n loota nuŋ, comme ça n loota nuŋ wo la, ŋa administrative leave taa, like itolu ye miŋ ke, n loota nuŋ wo feŋo, niŋ n niŋ moo wo moo loota, Hani national president, national mobilizer, niŋ a loota nte le be a buutee la, because nte le ŋa a noo politikoo la. The national mobilizer of CA at Congress, November 2019. November, no, Congress ŋa wo ke November 2020 le, no, 2021, something like that. Ŋa Congress ke. Wo Congress dulaa niŋ nte loota nuŋ, nte le be a buutee la. Because nte le ŋa a noo politikoo la. So, before m be line-olu yele la, i lafita muŋ ne fo la miŋ ye a loŋ ko m be i ɲininkaa la, anduŋ you want to say it. Are you talking about chairman la interview? You understand? Aniŋ biriŋ a bota interview la, kumoolu miŋ be fo kaŋ a ma. You understand? I think you have seen some of the things miŋ be social media, i be miŋ fo kaŋ a ma. You understand? Moo wo moo maŋ Dominic buuɲaa, i horoma. You understand? I be i la alpha, i ye wo le disrespect. You understand? Biriŋ Dominic resigned from CA, the best thing executive-olu miŋ be jee ɲanta miŋ ke la nuŋ, wo loŋ ka press conference kumandi ka Dominic jayi, ka a tentu. You understand? Niŋ i ye a moyi CA, Ala taa koolaa, Dominic Mendy loŋ. Niŋ i ye a je bii CA futata, a futata daamiŋ, Ala taa koolaa, to be honest with you, is Dominic Mendy. Because a ye role miŋ play CA, daŋ te a la. M bee, moo wo moo, partiyo moo kiliŋ buka a samba. You know, m maŋ lafi moolu ye misquote. Partiyo moo kiliŋ buka, m bee ye role play jee le. Moo wo moo be executive. Hani minnu ye a loŋ ko bii le wolu naata partiyo to, wolu be role play la. But Dominic was the central pillar of Citizens Alliance. There's no doubt about that. So a ye miŋ deserve wo loŋ buuɲaa niŋ horomoo ti. A maŋ ke ko ka taa ka a ɲaawali, walla ka a kajafi, ka taa ka Facebook Live, walla ka taa swim in the Atlantic Ocean. You understand? Walla ka tweets-olu safee. You understand? M maŋ wo expect from any member of Citizens Alliance. Ŋa miŋ expect from a real Citizen Alliance member, wo loŋ ka buuɲaa niŋ horomoo tiliŋ Dominic ma. Because bii loŋ, Gambia dooyaa baata le, saama i be suula la a la le. Yes. So, finally, janniŋ m be line-olu yele la on 2035488. Do you think niŋ a tara ɲiŋ leadership tententa, what will be the fate of CA? Ɲiŋ leadership miŋ bi jee saayiŋ saayiŋ teŋ. Anyway, nte te a fo la ko CA be tiɲaa la, wo ate feŋ ke la tentiŋ, nte te wo fo la. Nte te duwaa la wo la faŋ, Ala maa wo kana ke. You understand? Bari fo ye faliŋ. You understand? Niŋ feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi tooɲaa sabati la, i be kumakaŋolu miŋ fo kaŋ, i ka miŋ fo i daa la, i buka baara wo la. You understand? Woto i si a loŋ ko wo feŋo ti, i ye a loŋ Barrow during the campaign, Barrow ye wo fo jaŋ ne. A ko he's a political animal, chairman ye wo fo le. A ko a be politician keebaa retire-ndi la le. I ye a loŋ a ye wo fo jaŋ ne, a la campaign platform-olu to. Yeah. A ko a be Lawyer Darboe retire-ndi la le. You know, during the parliamentary election fanaŋ a ye muŋ ne fo? A ko a be Sidia Jatta ɲolu retire-ndi la le. You understand? Wolu nene te retire la Gambia politikoo kono. A ye muŋ ne ke, ɲiŋ patindiŋolu minnu wulita after 2016 election, a ye wo patiyolu le taa, a ye wolu le lipa martoo la. You understand? A ye wolu le lipa martoo la, a ye i samba haariyaalu la. M maŋ a loŋ fo i understand. I understand what you're saying. Of course. So you think that ko, you know, a ye feeree le ke ka ɲiŋ doolu fahasi? Barrow mu politicien le ti. You understand? A ye miŋ ke la, a ye miŋ ke la, a ye politikoo le taamandi i kaŋ. Yeah. You understand? A ye i bee deyindi. I know. You understand? I know, I know. So politikoo mu hakkilituwo le ti. You understand? I be naa sara la ɲaato domandiŋ. M be a fo la moo bee, moo wo moo be Kerr Fatou jiibee kaŋ, ali si style send moo le. Ali style send moo le. Ŋa a fo gaaɲolu ye ne, politique kacaa fansolu le be star jamaalu soto la. Right? So, m be a fo la moo bee star jamaalu send moo le. M maŋ lafi niŋ Fatou walla Thursday programme o, m maŋ lafi na nte la fanso. I'm serious. Because ŋa a moyi le wo de i be a fo kaŋ ne ko itolu la stars ka siyaa. So, politique kacaa, I'm 100% sure itolu le faŋ ka duŋ wolu la programme to i ka stars send. So, m be a fo la moo bee ko i ye n support with the stars, that will definitely help our programs. Thank you very much for sending. But niŋ ali ye a jiibee a la comment box o bala doroŋ ali be star je la jee. You know, ali jamaa jamaa baalu send Kerr Fatou. N lafita politique kacaa programme o ye four star. Right, so m be line o yele la fee straight away on 2035488, 2035488, 2035488, 2035488. N ko, n na keebaa be jiibeeroo la, Sultan. A ye invite fambondi, i maŋ soŋ ka naa. Because, no, yeah. A ko invite fambondi le, i maŋ soŋ. I ye a loŋ muŋ ne keta, a maŋ ke ko m maŋ lafi taa la. You understand? Moo i ka advice, niŋ keebaalu ye advice, i ye i yaamari. Advice le, ko. No, m be miŋ na biriŋ wo keta, because biriŋ n taata Dominic yaa, Dominic ko n ɲe ko m maŋ lafi i ye taa media to ka diyaamu jee koteke. You understand? A maŋ ke ko m bala, nte buka bori media to. Tooɲaa loŋ. Haa. So, a fo Sultan ye ko m maŋ bori. I bi taa le. Haa. All right. Niŋ a waatoo siita. Okay. Yeah. Hello, i be live la on Kerr Fatou. Hello. Buba Gaji ko Malang Dabo le, m be call ke kaŋ Italy bankoo kaŋ. Malang, okay, i be live. Kontoŋ miŋ keta Mr. Jallow ti. Okay, a be i moyi kaŋ. A la kacaa kummaayaata baake, baake, baake. Bari dulaa kiliŋ bi jee, n fanaŋ be wo condemn la, anduŋ n na wo kuwo kumakaŋo ɲiŋ n te ali naa bayi la fereŋ. Ok, muŋ ne wo ti? Niŋ a tara ko a kumakaŋo ɲiŋ bota Ismaila Ceesay le buloo kono. Ok. Ka a fo ko Fuloo le mu i maa niŋ jamfaa ɲiŋ na, a kumakaŋo maŋ ke kumakaŋ ɲimmaa ti. Ok. Nte ye a kumakaŋo ɲiŋ bayi, niŋ a tara ko Ismaila Ceesay wo le ye a fo. Ok. Buba Gaji ko, Mister Jallow be miŋ fo kaŋ teŋ, Buba Gaji ko, Porobuleemoo be daamiŋ to, porobuleemoo be Ismaila Ceesay le bulu, bala, Buba Gaji ko. Anduŋ maadaama ɲaatonkoo maŋ faliŋ Citizen Alliance, Citizens Alliance, a minita ɲaato. Kaatu ko miŋ ne mu, Ismaila Ceesay kumakaŋo miŋ be fo Barrow ma bii, a fele ko miŋ Buba. Niŋ Ismaila finta waati wo waati, a ka Barrow le kajafi. Feŋ wo feŋ, a dunta Ismaila niŋ Barrow tima, Barrow be a bee waaɲaari la. A baraka baake. A baraka. Thank you very much. M be caller doo fanaŋ taa la line to, on 2035488. Caller Solve Siren, network, yes. 2035488, 2035488. Hello. Hello. Ali be ɲaadii? A be jaŋ kotaŋ. Yeah, nte le Alkali Yafa, m be call kaŋ from US, Minnesota. US, okay. We live lam Kerfa. Anduŋ one thing de be jee from the whole CA saga ɲiŋ, wo lem n jiki lateyita le when it comes to fondinkewolu and politics in Gambia. Okay. But seeing somebody like Karim, aniŋ a ye meŋ yitandi, aniŋ a la diyaamoo je ɲaameŋ, aniŋ a ye stance meŋ taa, a ye n na confidence muru naŋ ne back. Okay. Because the only thing why m be ɲiŋ fo kaŋ wo leŋ ko people like Dr. Ceesay, when we look at them before, n ka meŋ moyi wo leŋ ko keebaalu ɲiŋ, people like Lawyer Darboe ɲolu, Halifa ɲolu, they need to take a step back now. I ye dindiŋolu bula i ye tambi. Bari ŋa naa i la politikoo maŋ muta hani sanji 5, 6 to. Ŋa naa je wolu ye to. Wo le nte discourage noo. But bii a de ko n naata confidence soto, because listening to somebody like Karim, aniŋ a ka diyaamu ɲaameŋ, aniŋ a principle ta ɲaameŋ. Based on that, niŋ we have few people like him, wo ye nte la jikoo murundi naŋ. Okay. But the only thing is now, the behavior that happened, or what we have seen from Dr. Ceesay and CA, a ye confidence, n si a fo a ye fondinkewolu jamaa le jiki latey. Because moo jamaa naata with all the hope. Like comme ɲiŋ i ye a fo ɲaameŋ, CA la principle o, aniŋ daliiloo meŋ ye a tinna CA loota. I ye naa je ko to turn around after criticizing the president and all that, i ye turn around, take a 360 degree turn. And i ko moolu ye ko i ka wo le support. And i ko you will do it again. But you cannot even explain to us why. All right. Wo si naa ke jiki latee ti baake. Thank you very much. So ŋa a loŋ ko ali be siyaariŋ ne, n te diyaamoo meendi la baake. A baraka baake. Bari Karim, m be a fo la, thank you. Yeah, thank you very much. M be a fo la a baraka baake i la kumandiroo la. Ŋa doo taa line o to, minnu ka call fanaŋ ke direct call. Hello. Salamu aleykum, Buba, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Yaa, m be kontoŋ na, i niŋ i la guest o, m be ali bee kontoŋ na. A be moyi kaŋ. Yaa, Rahim lu yoŋ sale maati, m be a kontoŋ na. Bari a fo a ye Kaabunkoolu la karandi politikoo la. Ok. No, Rahim, i la maanoo ɲiŋ Doctor Ceesay. Doctor Ceesay le n siloo bula, billahi nte faŋo maluta jaŋ ne, because n na dulaa doo faŋo jaŋ ne, ka Barrow dete mereŋ, fo Barrow maŋ feŋ soto, a be baba, where is he, where is he? Niŋ a ye a tara, you know, Doctor Ceesay continue ka, you know, a la stand ɲiŋ na, you know, ka loo bankoo ye, aniŋ bankoo la interest ye. Doctor Ceesay a be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a politikoo kono a la future be over bright la le, bari Barrow ye Doctor Ceesay la politikoo tiɲaa le, it's very sad. A young man like Doctor Ceesay. Bari a fo Mister Jallow ye ko m be a welcome la, a niŋ UDP, ntolu suulata ɲiŋ moo intelligent receiver la le, mennu ye a loŋ ko, you know, itolu, i loota meŋ ye, you know, i be loo la wo le, aniŋ i be faa la wo le, ka a ye a fo ɲaameŋ UDP ye n lipa le, i ye n faa, bari aniŋ wo maŋ bori, ntolu be noo to doroŋ. A fo a ye ko a man like him, UDP doroŋ wo le ɲiiɲaata a ɲaa kono. Aniŋ ntolu be a welcome la anytime niŋ a lafita ka naa UDP, woluŋo faŋo, woluŋo pipeline moo te kunna jee. Because moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a intelligent baake le. Ok. Okay. Thank you very much. Abaraka baake. Abaraka baake. Rahim, it seems like UDP-nkoolu be campaign kaŋ ne pour UDP. But ŋa tenteŋ ka kumandiroolu taa, ɲaato domandiŋ, ali be Rahim kaŋo moyi la le, 2035488. Hello. So, yes, good evening, Buba. Yes, good evening. You are live on Kerr Fatou. Thank you very much. A be ɲaadii? A be jaŋ. Ŋa Mr. Jallow kontoŋ baake with this wonderful explanation. Abaraka, thank you. Nte ŋa a la programme jiibee le, meŋ be ke. And it's exactly the same thing I already picked down. But Ismaila, I will urge him, n toomaa le mu a ti, yeah. N toomaa le mu a ti, bari Pa Dani la, I don't know follow. Okay. It's high time that the, well, Ismaila meŋ be boroo ma jaŋ ŋa a bee je le. What Mr. Jallow said is true. This time on these people. After 2016, all these things are available. Imagine say, ko. Mr. Jallow, thank you very much. Yeah, baraka, baraka. Thank you very much. Yeah. Baraka baake. Oh, hello, ŋa muruŋ Gambia. Hello? Hello? Yes, i niŋ baara. I niŋ baara, a be ɲaadii? A be jaŋ. N fanaŋ lafita join na programme ɲiŋ ne kono. Jumaa le mu? Nte le mu, Kemo. Kemo, okay. Hello? Kemo taata le. A try muruŋ na. Hello? Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. Buba, i niŋ baara, i niŋ baara, i be ɲaadii? A be jaŋ. Nte le Sekuba, n be call ke kaŋ France, Paris. France, okay. Welcome, Sekuba. N be ali la programme lamoyi kaŋ, but n ŋa a tara n na jino, ali ye jamaa kaŋ komane, janniŋ n be jii kaŋ dookuwo la. Tooɲaa le mu, tooɲaa le mu. But I think ali be, I don't know, CA la Sonko la discourse kaŋ. Haa. N na buwo ɲiŋ na kumakaŋ le mu, meŋ be siiriŋ be jee, no? Yeah, a fo a ye ko n be a tentu la, n be a jayi la, a fo a ye ko no, boyolu mu a ti meŋ ye a loŋ ko no, is a principled person. Okay. But i la partiyo ɲiŋ na kino, niŋ i maŋ Doctor Ismaila Ceesay bondi jee kay no, partiyo ɲiŋ te work noo la. Dan ma nte faŋo la baata na kino, anduŋ n na trust fanaŋ. But n ka a la kuwolu je ɲaameŋ daali no, a ye n disappoint baake le. Okay. So, a fo a ye ko a be looriŋ daameŋ to. Tooɲaa, tooɲaa, hadamadiŋo niŋ i loota tooɲaa kaŋ, Ala le faŋo ka i faasaa. A fo a ye a stand a be position meŋ to le. A fo a ye ko no nte kay no, a la kuwo diyaa kuwaata n ye le, n be a tentu la, n be a jayi la, i ye a moyi. Okay. Abaraka baake. Thank you very much. Abaraka baake, ŋa doo taa line to. Hello. Hello, Gajigo. Naam. Okay, thank you so much. N fanaŋ lafita duŋ na programme ɲiŋ kono. Okay. Right. Programme ɲiŋ n be a lamoyi kaŋ, very interesting. Komi n na brother meŋ bota. Oh, all right. M maŋ a loŋ muŋ ne na a la line o ka kuntu. Anyway, n lafita opportunity dii la le, bari m maŋ a loŋ muŋ ne na a la line o ka kuntu. Maybe call ke ka cancel. I try again. You know, hello, i be live. Yeah, Buba, i niŋ baara, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i niŋ baara, i niŋ baara. Guest fanaŋ kontoŋ baake. Yeah, ali be meŋ fo Doctor Ceesay la karoo la. Doctor Ceesay, nte be, I'm in Germany, Stuttgart. Doctor Ceesay, like, a la kuwo maŋ ɲiŋ na ali tereŋ na baake, niŋ a tara moo niŋ a maŋ kacaa. Niŋ meŋ niŋ a kacaata nuŋ, i be a loŋ na ko Doctor Ceesay la kuwo te i tereŋ na. Because a naata jaŋ ne, ntolu niŋ a miita le, moolu niŋ a kacaata, anduŋ ntelu fanaŋ, nte la jaatoo niŋ a siita le, niŋ a kacaata. You understand? So, moolu ye meŋ, hello? N ka i moyi le, n ka i moyi le. So, moolu ye meŋ joro, because nte niŋ a siita, ŋa a yitandi a la ko, Doctor, you going for election, ite i naata sign ne la. I maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko bankoo moolu ye i loŋ ne. So, like, fo i ye agenda, fo i ye plan o soto le baŋ, i niŋ moo ye connect, pour ali, like, ali coalition o form, like, ka bankoo bondi bankoo maroo meŋ kono. A yitandi na, niŋ ite maari, niŋ moo wo moo laata UDP kaŋ, wo i laata Barrow, like, then that will, wo problem o samba la naŋ. Niŋ UDP winta, wo to Barrow winta, wo problem o samba la naŋ. You understand? A ye wo fo i ye, okay. Hello. Now, I'm not coming, like, this was conversation between me and Doctor Ceesay himself. Oh, this. Both of these team, niŋ meŋ winta, problem be bankoo kaŋ ne. So that's why he have to stand alone. He has to be one-man soldier and fight it for his own. You understand? So, well, I cannot understand the man. So, bari m be i la diyaamu la, i ye meŋ kumandi jee, i la interview, m be a tentu la, m be a jayi la, a la loodulaa. Thank you very much. A ka bankoo diŋolu la. Thank you very much. Abaraka baake, a fanaŋ be tentu la, a be jayi la. Thank you very much. Hello. Hello, Buba. Naam, i niŋ baara. Daameŋ daaŋo loŋ jamaa, ŋa i kontoŋ. Ŋa i joo baake, Lamin. M be i tentu la, m be i jayi la, Buuba. Buuba jatoo le mu i ti. Definitely, I like you. I la programme ŋa wo kanu le, definitely. Thank you. Thank you very much. Appreciate it. Aniŋ boo meŋ be i bala jee, tooɲaa, tooɲaa jatoo la, aduŋ tooɲaa foo la. I ye a loŋ tooɲaa be laariŋ kenoo le to. Niŋ moo ye tooɲaa fo, i ka a loŋ jumaa le mu tooɲaa ti. Biriŋ Ismaila Ceesay taata meŋ be keeriŋ, nte ŋa a moyi. N ko nte ka Ismaila Ceesay meŋ moyi, a maŋ ke wo ti. Moo koteŋ ne, bari a maŋ ke wo ti. And, hello? Yeah, n ka i moyi le, n ka i moyi le. Ok. Kuma kiliŋ, please, n lafita wo le fo la i la CEO, please, i si a fo a ye ko, Fatou, ŋa a respecta baake le, musu kendoo le mu, Gambia bee be jiki la ate le la bii. A fo a ye ko, disappoint kiliŋ ŋa wo le soto ko niŋ a ye Ousainou Darboe naata a la platform, please, a ye Queen la kaŋo bula, a ye Mandinka kaŋo fo, a niŋ a be diyaamu kaŋ, i bee Mandinka diŋo le ti. Ok. A fo a ye n disappoint baake le wo to. I love him, aduŋ a be a la good job a be wo la, bari a fo a ye, please, a ye stop a ka Darboe ɲininkaa Queen na kaŋo la. It's not a Queen language, it's a Mandinka, a ye a ɲininkaa Mandinka fula le be diyaamu kaŋ. Ok. Ok. Thank you so much, Buba. No problem. Definitely, I love you, Buba. Inshallah. I la dookuwo ɲiiɲaa baata le, Buba. I love you. Thank you. Definitely. Ŋa appreciate baake le. Thank you. A be nte la. No, no, no. A be n na boss le la. Ok, ok. A ko puru wo interview ke Mandinka kaŋo la. Yeah, a request le. A be futa la a ma le. Hello. I ni baara. Hello. Yes, hello. All right, n maŋ tara wo moyi kaŋ. So, ŋa taa Gambia ye banta la, ŋa few calls taa rek ŋa sala. Because waatoo miŋ tuta jee, n si a fo noo ko waatoo maŋ siyaa baake. So, 2035488, ŋa some call taa ŋa sala. Hello. Hello? Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam. Buba, i ni baara le. I ni baara, i ni baara. Yes, i be live le. All right. Moo wo moo ye kumandiroo ke, just i tara ye a ke diyaamu, moo jamaa le be line o to. Hello. Hello? Yes, hello. Yeah, ŋa try le many times, but nte la n ka kunti le, you know, n ko Doctor Ceesay, n lafita miŋ fo, Doctor Ceesay is a disgrace for Gambian people. Hello? N ka i moyi le, n ka i moyi le. Ko Doctor Ceesay is a big disgrace for Gambian people because a ye moolu la jikoo tiɲaa baake le, ntelu fondinkewolu, you understand? Okay. So, a fo Mister Jallow ye ko, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ political party miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ tooɲaa le kaŋ, i buka faniyaa fo moolu ye, wo le mu UDP ti. Aduŋ ate ka diyaamu ɲaameŋ, tooɲaa kese moo le mu a ti. A ye meŋ bee fo, niŋ i ye a lamoyi, i ka a loŋ ne ko tooɲaa kesoo le a be wo le fo kaŋ. So a fo a ye ko niŋ a tara a lafita bula la partiyo nooma miŋ ye a loŋ ko tooɲaa i ka taama wo, a ye naa UDP. He is highly welcome there. A baraka baake. A baraka baake. Thank you very much. A baraka baake. Thank you. Ŋa juubee fo n si last caller soto. Wo time o faŋo taata baake le. Bari ŋa last caller taa, ŋa sara. Ɲiŋ ne be ke la n na last caller ti, right? Hello. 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 Hello, Buba Gaji ko, m be i kontoŋ na baake. Nte le mu Ensa ABC, the United States of America in Olympia, Washington. Ensa, welcome, i be live. Yeah, ŋa i tentu, ŋa i jayi baake, ŋa i la guestoo fanaŋ kontoŋ baake. Komiŋ kumalaa foloolu ye a fo ɲaamiŋ doroŋ. Ɲiŋ Mister Jallow miŋ be siiriŋ jee is a very honest man. M maŋ a loŋ a bota muntoo le. Bari komiŋ ko kumakaŋo niŋ i ye a fo, moo bee ye a taa seyiŋ kaŋ, baawo doctor ye a taa seyiŋ kaŋ ne, ɲiŋ ye a taa seyiŋ kaŋ, Dominic fanaŋ ye a fo, anduŋ ŋa a loŋ ne ko doctor, niŋ a la londoo bee, a ko fili ɲaamoo le ye a ke maa. Fili ɲaamoo ye a ke. Kaatuŋ doctor mu dindiŋ mereŋo le ti. Ntolu ŋa a miira ko the hope of Gambian youth, wo ɲanta rekindle, but instead, the hope of Gambian youth has been dashed by Doctor Ceesay. Because ɲaami la guestoo, niŋ a ye a tara doctor with all his knowledge and enlightenment, ate ka miŋ bee ke, ate siita jaŋ ne a ko Barrow maŋ a noo, a te a noo la, anduŋ a maŋ fahaamu, anduŋ a te fahaamu noo la. So, muŋ ne ye a kendi, ite ye partiyo loo, i maŋ i la party executive olu kalamutandi kuu la, bari i ka taa i ka join wo kaŋ wo ɲaama. It means ko ne, the most honorable thing, wo le mu ɲiŋ ti ko doctor needs to come back and apologize to Gambians, especially the CA members. Because, i ye a loŋ, n ko dictatorship, m be wo le kele kaŋ jee, but the doctor became a micro dictator in his own party. So niŋ a ye a tara ate naata a ye patiyo mara, a munta ko ate la dictatorship ɲiŋ wo le be wara la ka tambi. Bari ɲiŋ boyoo ɲiŋ, a la honesty, a la comportment, aniŋ a la integrity. N suulata ɲiŋ moo siifaalu le la Gambia, i ye ke fondinkewolu ti, i kana suula kodoo la. Bari i ye Gambia bankoo ɲiŋ juubee. Bii, niŋ i ye a juubee, kuu jamaa le be keeriŋ Gambia de. Kuu jamaa le be keeriŋ miŋ ye a loŋ a ɲanta ka faliŋ. Woto ɲiŋ fondinkee siifaalu, nte mu UDP nkoo le ti. N fanaŋ be n kaŋo seyindi la jee ka a fo ɲiŋ boyoo ye ko, ɲiŋ tooɲaa siifaa ntolu ka lafi wolu la, because baawo ntolu UDP diŋolu, ntolu n ka tara looriŋ tooɲaa le kaŋ. Anduŋ hani niŋ i ye n na leadership juubee, n niŋ n na keebaalu ka ɲoo saba le. Woto m be miŋ fo la a ye wo le mu ɲiŋ ti ko a ye a kata, n suulata ɲiŋ moo siifaalu le la, ŋa a jiki ko niŋ ŋa i soto n na patiyo kono, wolu be ke la moolu ti le, niŋ n na patii moolu ko i be jenke la, kara la doroŋ i be tooɲaa fo la, anduŋ tooɲaa fo a kiideeta Gambia bankoo kaŋ. Woto, janniŋ n ka i la time o taa baake, wo le mu ɲiŋ ti ko, doctor ye Gambianoolu fail le, anduŋ doctor ye a faŋ fail le, anduŋ he should not be too big to come and apologize to the Gambian people. A baraka baake, and Mr. Jallow, we hail you for your honesty, i la integrity, aniŋ i la tooɲaa faasaa ɲiŋ. Continue a la. All right. All right. Thank you very much. A baraka. All right. Thank you very much. A baraka baake. It's so unfortunate that moo jamaa le be line o to, but I think ate le be ke la n na last caller ti, because waatoo miŋ tuta jee, you know, waatoo jambanta le. So, i be sara la muŋ ne la? Moo jamaa le call ke le, you know. Yeah, Buuba, a baraka baake, yeah, n kontaanta baake le. Aniŋ minnu ye call ke fanaŋ, ŋa i la comments olu appreciate. Minnu ye advice fanaŋ ke, ŋa wolu fanaŋ na advice taa le. Yeah, politikoo maŋ duŋ a kono ka ɲoo tiɲaa, walla ka ɲoo haasidiyaa, walla ka ɲoo envy, nte maŋ duŋ politikoo kono wo kamma. You know, niŋ i ye a je nte dunta politikoo kono, n lafita le bankoo ye taa, bankoo ye ke bankoo ti miŋ ye a loŋ ko n fanaŋ moolu ɲaa be bo la moolu fee le. Ntolu te tu la ka taa ɲaa ka bo moolu fee. Hani n na footballoo faŋ ka taa play banta le, n maŋ lafi wo la. You know, anduŋ n maŋ lafi politicianolu ka moolu use as a vehicle pour ka i la goalsolu achieve. Niŋ wo keta, i ye ntolu dump. Wo maŋ n dundi politikoo kono. I ye a je. So, ŋa miŋ fo rek, n be wo le to. N buka moo tuumi politikoo kono. Miŋ maŋ koyi, n buka wo fo. You know, n buka wo seedeyaa. Miŋ maŋ ke n ɲaa la fanaŋ, n te wo seedeyaa la. Bari miŋ keta, wo le ye a tinna ŋa back seat taa in CA, anduŋ hani saayiŋ n be patiyo kono. Yes, n maŋ naa jaŋ ka moo kajafi, n maŋ naa jaŋ ka moo tuumi, anduŋ n mu moo ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, n be patiyo to, I am privy to so many things. You know, so therefore, niŋ miŋ wo miŋ ye a loŋ ko i bi taa safeeroo ke la, you know, niŋ i be n neŋ na, i ye n neŋ, a ye kaaɲaŋ. Niŋ i bi taa media to fanaŋ ka n provoke, provocation o fanaŋ ye kaaɲaŋ. You know, so n be ali jayi la, n be ali tentu la, n be lamoyirilaalu fanaŋ bee jayi la, n be i tentu la. Buuba fanaŋ, n be a fo la n kontaanta baake. I am very happy, you know, to be with you here. A baraka baake. Thank you very much, Abdourahim. A baraka baake ka futa naŋ Kerfatu. Of course, a maŋ kuwolu koleyandi moo ye kabiriŋ ŋa a kumandi. And I prefer ka naa Kerfatu pour ka explain, you know, a lafita miŋ fo la. Thank you very much. Ŋa wo appreciate baake le, anduŋ, of course, n suulata i la waati wo waati fanaŋ be soto la n na programme koteŋolu to le. Ali a tenteŋ ka style send Kerfatu ye doroŋ, niŋ ali ye style, niŋ ali ye a jiibee doroŋ, ali la comment section o bala, ali be star je la jee loolo. Ali a maakoyi, ali ye a send Kerfatu ye, of course, wo be m maakoyi la le ka n na lafandiroo ke n na programme olu la, pour ka programme kende kendolu miŋ ye a loŋ ko i be lankemeyaariŋ baake, pour ka wo sindi ali fanaŋ na, pour ka taa dulaa to miŋ ye a loŋ ko fo ali te internet o fo. A be feŋ jamaa le lafaa la Kerfatu to n na programme olu to aniŋ kuu jamaa le to. Woto ali a tenteŋ, n be moo bee daani la, moo wo moo mu Kerfatu fanolu ti, moo wo moo ka Kerfatu nooma, moo wo moo ka politique kacaa nooma, ali style send moolu ye, wo be moolu maakoyi la baake n na programme olu to. Ali a baraka baake, ŋa n na technician olu tentu ka i jayi baake. Sire Fatoumata Dramé, ko n kana Sire, ko n kana too muumee fo. Sire Fatoumata Dramé, Charles Elvis Ngom, Fat Silla, ɲinnu bee be technical side. Ŋa i bee tentu ka i jayi baake ka ɲiŋ programme o nooma. Ŋa bari ŋa Africell tentu ka i jayi baake ka ɲiŋ programme o faasaa ka a sembentuyandi ka i buloo duŋ ɲiŋ programme o koto. Fo niŋ n muruta naa le, niŋ Ala kiitita a la, a be ke la talaata naalaa le ti. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu nuŋ, nte Buba Gajigo. Wasalaam. Your days of you have insufficient funds in your account are finally over. The Kolele Credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele Credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit. With your new Kolele Credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service. Call or SMS 152 to get your Kolele Credit and activate the service of your choice. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadii? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, kontaŋ. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ je. Ok. Code sana. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Haa, because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Haa, jaŋ ne mu Yona Forest de bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Boloŋ dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo yo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo le, i bi naa je. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, abaraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. Abaraka. Bari bii wo kay n kontaani baata le. Bari i naata le pour ka n na buŋ-loo kuwo jiibee. Ite kontaanita le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaani de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabuduu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ pour i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ, ndiŋ, ndiŋ. Anduŋ biriŋ ite looroo kumaasee wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Kee, bari a fo n ye muŋ ne mu i la kulloo ti? Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuu ne sooneyaata, taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu mennu ko simentoolu, keɲoo, babaroolu, neelu, peruwoolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la.